masiva o leo vitinga o mai le fale o Yehova fia fia nei le fale o le atua o iai me asili e mo itaua e le patawina ai foina fua o mai le fale o Yehova e iai le fia fia i lo ainga e fe alofani mafuta patasi e senga masiva o leo vitinga o mai le fale o Yehova o itatou o lana whanau e malutia uma iona apau o lona paolo o te maluai o mai tatou o iai e iai le fia fia i lo uaina e fe alofani mafuta patasi e senga masiva o leo vitinga o mai le fale o Yehova e iai le fia fia i lo uaina e fe alofani mafuta patasi e senga masiva o leo vitinga o mai le fale o Yehova e iai le fia fia i lo uaina e fe alofani mafuta patasi e senga masiva o leo vitinga o mai le fale o Yehova o mai le fale o Yehova o mai i le atua o te whatalofa atu i le tunu le nei tai au fou whamanol folau mnuia nei u tātua lia le tai au le stofi le aso sifunu ma le lua o le masino Januari tausanga lua fe lua sifunu tolu ia o le folau ngā mata fo le nei tausanga manol folau manol tau atai e o le tautua amata le nei le siu fongo le lau mua Wellington e o le au amatalia le tātou sauning fo i pol kalame le nei aso i se tatalo Mātou whaafitai tele le tua le mātou tamale nei fo ias fau whaapopo i le so i fua ia ma le mātou wola whaafitai malolonga o le pō i lau leo leonga ma lau pui puinga mātou whaafo i pēle vi inga i lau fio mātou whaafitai pēa i le whaolatanga e ala i lo walo na maliu e tongi o lai mātou
tai lo toi tu manu mano mau ai no mātou whaamoemoe. Mātou whaafitai le tele o au mawhionga, o au wholofolanga o lo whaatau no uina pea. Whaafitai lo while mu, whaafitai lo oli oli. Whaafitai lo iei whaatasi mai mātou I teimi whita o le wholaunga. Whaafitai lo whaamalolonga ie o mamai. Whaafitai lo leo leonga ie sa malanga mai o le a malanga foi. Mātou whaafitai lau o fio I le tau le nei aso. Mātou whaafoi pere vi inga ia te oe wa te tau mauno mea ia te oe le vi inga lo mātou atua. Whaafitai lau suafa, mātou whaafitai le mana o lau toto. Mātou whaafitai lau upu upo lau o fio. Ia lele ie mātou te whaatuatua lava I le toto lo walo Jesu Keriso mātou te mangalo ai. A mangalo lau whanau te leo taimi mātou te sese ai. O le nei aso mātou te tui nātu fo I lau fio le amatalia o fi au mga luenga. I la tau o le ausu atu I ngā luenga matiu te whaamule mole leo leo ina I la tau mai whaamunuia I la tau ngā luenga. Anga le leifo I nei matua tausi tono a inga I ai pēr lau whaamalolonga ma lau whaamanuianga. Anga le leifo I nei whaawhingainga ma whaletua I ngā luenga whai o le nei tausanga I fisoa soani. Iai lo wanga le leia la tau porokalame uma. Talo fo le tāpina pena toi o nei whanau le toi e wa onga le tau sanga. Whamanuia I nei mātua a mesi foi o nei whanau. Mātua manatua e o iai le pule. Ia o le taitai o nei mālo mai o iai le pule ia e anga le lei ma e whamanuia. Anga le lei fo I ta mai lo no Israelu. Mātua manatua le mālo Samoa. Waisi o tangata no uma iai lo wanga le lei. Anga le nei foi le lia ie fe malanga I nei aso I so se awala I sami o le ea a maiso le lau ele ie pui pui atu wha mole mole. Nisi foi tono whare pui pui pa I atu lo ao anga le lei le lie mai wha manuia anga le lei foi I la tau o le whale mai. Wha manuia mai wha manolo atu. Ma le tū foi ngā luenga I la tau no whaia ngā luenga le lei au una istangata fo mai leo leo fui mu mai la tau umalawata ma Iai lo wanga le lei mau whaamanuianga. Anga le lei ngā luenga si ufonga le lau mua le nei aso. Ia me si fua fuanga mo le anga I luma. Ia le ngata I lea. Ia ole nei fo I masina wa amtalia ia e anga le lei mai whaamole mole. O le mātou te talo lea. Ma le mātou wala au. Ia la I le suafa o le mātou wali I o Jesu Keriso. Mātou wole ma wala au atu ai. Amene. Ma amene. Ia. Ia le tua u tātua ulia fo. Le nei tai au fo. Ai ole a fonga mai le vi ingo le tua e ma whaanga solo tua le tātou porokalame.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le a o wa ma ku le tato fa bia. O le a to o le uri nei po. La ko ma va wa ko le tau tai e seno na. Ma o le a o pese a ku la o pese lea. E ka ua o le lau lau si. O na po na mua. E mua le lau lau si ba. A uma so o kwai mai si pese. A uma so o kwai mai si pese. Le a la o le au ko mai moa. I le ma ko lau lau si. Ole täällä tu salamu tavita. Fai mai tavita. Mai na tato ala langa piopia. Ile papo le kato ora.
ko sa bay. Pamay na fanua. Ino kasili matuna na fanua. A feo yen tanga tolo auta. Talin tamai tai. Ole bao, wa tanga ta ato. Ole bao, ole bao, ole bao. Ole bao.
Talofa Lava. This is Daniel Ray Costello, and you're listening to Samoa Capital Radio.
anti tala hia. E stano fifi fallo ile atta le taiao. Laugh of the morning. Amatamel apple feet to the vanveal. Su fongalo mua. Atta le taiao. Tato por kalame le ata o le tae au, le nefo tato tui whilo i rungo pia wole ea Talofa Lava le mamalo le tato tunuma le au whafonga. Ia, o a mai oile le tae au mātango fie, o le winga o le tala i mātango fie. So se aso la vai mātango fie, e ui la foi ia, pe sa i nisi le fie pe alo lo wale tau. Ia, ai le winga o mea. Ia, mātango fie mea umana whai ele. Ia, le foi la aso. Tali tonu la foi. Ia u whapopo atu le yaso i lo so i fua mana wola. Ia ai e le mawhai o na whangaloina i la tau o ui fo i le so wau le fo launga i la matanga o le tausanga. Ia o mele afe mua atu al porkalame. Ia whamawhana whana atu i le ainga. Ia o le porkalame nei. Ia o le tele au whawhiawhianga. Ia o le ata o le tae au. Ia amatalia foi fiau mga luenga i sina ata mwhanga sono o toen porkalame i le fisusu inga oisi a tātou porkalame i le taimi o le tae au whasono tu i la wauli. Ai au te o whalofa whatalofa atua i le mamanu man pa ia o le tātou tino. I le sua leo whainga luenga tofi e le tua, Talofa Lava, malon whanau manuia. Ia le gata whai leo na i tamam tina mātua i tono mauta malawa, Talofa Lava. Ia po whea lava o mafuta mai tamam tina matua o whalofa atua i porkalame. Ia nei tātou wompa anga umalava ia wa mtalia ngā luenga o le aso alo whatele atu whateitele riki me lau i teo whanongolongo. Tātou le awhi mala ngā i whole nei aso i so seala. Ia, atalo whātua porkalame whaminu i atu. Porkalame le atau le tae au nei tātou woma ainga o lo mau mele tautua i so se vaenga o lalulangi. Ia i lunga o le tātou Facebook o le YouTube, whapefule tātou app. Ia, mahalo li le. So i fo mau malangi ma. Ia le foi la alo to tasi atu tatou va al nei tae au. Ia wa foi porkalame whanga solo le ata o le tae au. Tari tonu sa manuia malolonga o le po. Ia pe sa manuia foi ngā luenga sa whenga iai. Ia e le ngalo foi le whawheloai. Ia e nei tatou paanga o lo i whalmai. Tero le maa ua lava le tatou porkalame le tele waso. Ia to tele i la tau i le whalmai. Ia mafuta mai ai fa pe foi tono le fale pui alofa tele atu ma fa manuia atu ma utou. Yo tātou le mau al fia. Ava pe foi o le taimi mua le wa e fa fonga le si fonga le na mua. Ia pe o e mai moai. Ia alofa atu o le nei porkalame na fa vai le tausanga. Ia po le nei tautua na fa vai le tausanga tasi iva lua. Le ua tolu se fulu mo le tupu tausanga o le tautua pe ua tolu su tausanga ia mamasina. Ia pe yo le manulau tila fol tātou ri tio li matita ina inga luenga le whawhiawhia whainoa la pta ia maua tātou wa onga i mea no tupu leo langa. Ela le whata waina o tātou ngana Samoa, tātou tūmanga ma le tātou talitonunga whakewisiano. E ta tonu la fo ia o loo iai ia nei whanau i maloronga wa onga le nei vai tau. Ia o leo a matana maua le unga suk enga nei whanau i Samoa.
I lo se taimi manai a tele nei I nei tamaiti ia pe ava aia tulu suenga o lo manuia ai mo le tamaititi e le o manuia ia toi oso fo le la I le unga na le olanga e se uma uala manuia I tangata o le tamaititi alu universite ia o le tamaititi ia whainga luenga vatu o si isi ia no tūlanga I lunga le ngata o le whainga luenga malosi wha maoni ia toi whainga luenga le lei ia se tangata mamai ngai manuia ia la tau fo so I fuanga ia mo tātou mātua foi leo pe ua tau whanono le titi ono le unga suenga le whanau le iei foi lisi awal pole tātou ala tātou pese foi mai ona whafonga le talo le tau wha manuianga wa soifua ia maluato I lava le tātou por kalame le tau le valu tāpena mai tātou telefou le tau tua le nei le siu fonga le lau mona I whawhiwhianga le tai au Talofa Lava talo hani good morning malo le soifua Samoa, te awhai e te loa. E whai ngōwhi fo I ana tāna, mea e malama I le ngangana. Si wawha ata tau I winga o upu, whaali fo I o lauanga nuku. E mata ngōwhi e I le mai moa, tanga o le siwa wha Samoa, le tau sala Samoa, ua sau noa, ai ua sila loa, le au mai moa, ma atau pati le au ai uli, tata piti le songa I miti, tiu susu fau si vai lo pato le tau sala ko te ungai ese lava si apopule tasi le tau bala awane I ngalo o lau tuinga ma le ui lo tino ya ila Tosi ulio ala fau, le tau mai no le lei ia mau. Me ni po oti maleki ki fulu moa, sau ni e mo e loa. Le tau sala Samoa, ua sau noa, ai ua sila loa, le au mai moa. Tau pati le au ai uli, tata piti le songa I miti. Tiu susu fao I lo manapa, asi vai lo pato le tau sala. Yup, hup, hup, manie! Siva mai! Hello! Ese lava, si apopule tasi pe tau bala. Awane I ngalo o lau tuinga, ale ui lo tino ya ila. Tosi ulio ala fau, le tau vai no le lei ia mau. E di po oti maleki ki fulu moa, sau mo e loa, le tau sala Samoa, ua sau noa, ai ua sila loa, le au mai moa, pa atau pati le au ai uli, tata piti le songa I miti, tiu susu fao I lo manapa, vai lo
si mele whafonga le tātou tala o le tau mo le nei tai au pe o le whaale le ofisi o le wha i tau. Ia o le tala o le tau mo le so, ia o lo ia i lava ia winga wha malu manu le tau ma ina i timu le nei aso pe au o foi. Ia o le aso a tai au leo vano ia le ofisi o le wha i tau. O le alangi le lei le tau tulawa le stofi o le wha aso fou. Ia wha umano no le fia ai wha tai le tau le alangi le tai au. Langi le lei le tau le aso a tai au. Alu watu e lava tau le stofi o le wha aso fou. Ia mo tofu ia fia e o sa vali malai ta polo ia fa ila leila o pate a matana to alu le malai te sa wai ma e sa vali ai. Ia se fulu fa fu le ma fa le sos fu fitu fu le vela. Ma na ia le ma fa le tau. Ia fa solo tu va sole a matana o tu lungo lufu tasi fu le vela. Ia manuia ia fu fuanga le ne yaso tatu tunu. Ia mai foi tau fu le yaso ia timu lo fa mai. Ma na ia le timu le moe, ia sa o le le ia. Whai les malo longa. Nei tala la tamai lea whālea e yangi ia tātou New Zealand ia i le ua fōringa mai. Ma matau na whaavai vai ia le whao hale. Ia ai ma outou le pito nuu o loa whatia. Nei tele lava na loka to o wala. A mesale motu nei māture tau te iai. A whai la wholau tupe nei aso ia lo whetele atu por kalame. Ma lo lava leanga le lei nei tātou a inga. O le tupe sa moe le sole u tā lao no sifunu ma le lua, tā lao no lua se nei le aso le nei. O le tupe a tonga, pre paanga tonga, ia e tā la whasifuru, tā la whasifuru paanga tonga, pe a lafo lau tā la New Zealand tasi. Tasi tā la New Zealand maulau tupe Amerika, e ono sifunu ma le lua sene, ono lua sene, tasi tala New Zealand, maulau tupe Australia, iwa se furu sene. Tasi tala New Zealand, ia maulau tupe fiti, ia tala tolu se furu male lima, tala tolu lima sene fiti. Ia, manuia la foino lau se leni whamanuia atu, ia le nei tae hao. La tato se atu la veno whamanuia ngā soifua, la to umale soifua le ia solo ftele atu, proklame manuia lau wasa soifua. E nei whamanuanga le utau numere tātou ofisa ele mai le e-maili, ia usi mai al whafonga, ia o le whamanuanga le nei, tau ala mai le tātou e-maili le nei tai au. Whamanuanga mo le aso soifua o le tamā ia Silva Inaya Leo Hunt o Taki. O le aso le nei, aso sifuru lua o Januari tasi iwa whasifuru na e soifua mai ai. Sanga vi ia i pele alofa maleanga le lei o le atua, tātou tapa au le langi o naulana tausinga ia te oelio, wa e au lia mai ai, ia mawhaia au lia mai ai le valu se furu tolu le nei o tausanga o lau soifua. Ia alofa le atua to e whapopolis tausanga stele tātou mafuta i pia i le nei o langa i le tūmau. Alofa le atua fawai le malosi i lautino, whasilisili le malosi whale nganga, e le o ni mea alofa po ni tupe po ni mea ai, a o le mea alofa sili, o nei tausanga i tele wa i fo ai mo oe te soifua i le nei lalo langi le tu mau. O luia tele lo wa soifua lio, o moli mai alo faanga o pelenise ma tau eu male a inga atoa i fast o tai, nu o li tia pira hunt male a inga atoa i vai toloa, alo faanga o pepe male whanau i Hawaii, o maila male whanau i Las Vegas, laine i Meripone Australia, alo faanga mai o ainga umai ni usila nei, alo faanga ele mawai o lau whanau, ma whanau o lau whanau, ma whanau o whanau o whanau o lau whanau. Ai afe ma afe alo faanga o lau pele whapele pele mo oe han. Happy birthday, Leo. Haftai Sau Hunt. Lei tele tinalea, mo moli ana alo faanga isi ana pele, ia. Valus ful tolu tausanga le toina. Ia foringu mai piwa whanau ngā tupulanga. Ia malo, malai e tele. Manuia tele lau aso i fua, ia lau songa Silva Inaya Leo Hunt. Ia o taki ele mamau atua mai nei porirua. Ia mai eva mai porirua. Fa savilvili mai nei. Ia e whamanuia lau as whanau. O le tusi fai taula o mau le tusi e isa ia ono whawhi upe wha. Mo oi fo ina so i fua ni aso, ia malo. Talu mai le vavau ele i whaalongo ele i langona e talinga. Ele i vaia e mata se tasi atua wana oe.
na te whaia me le lei mo le ua wha moe moe i a te ia. I sa ia ono whawha i upe wha i mana i e le ai ase atua tusa ma le atua lea wana i tātou. Talu mai le vavau e le i whaalongo, e le ila ngona e talinga, e le iwa ai e mata se tasi atua wana oe. Na te whaia me le lei mo e ua wha moe moe i a te ia. Manuia tele o tau aso i fua, le maise lau fionga sa wainaya, pese nei wha manuia i tau aso whanau. So mawana whaia le atua A se ai o le nei aso malona taua Wa ato ai se isi tau sanga wha au popo e lo so i fua Ono le lofa o le atua Malana pule wha aso i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai a foa i mai Fohi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Au au no mea matatau wai Ngalo Asa moli moli le nei aso e ale le tatalo Le tua wha fofonga tatalo O le atua e tali mana o ia fo'i E mali e ai o tato mana o wha fita o le fetai ai le o langa O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pa fetai le atua i lana wha malo lo mamana Wai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga E manuia lo wasa whanau E manuia lo wasa whanau E wha manuia le atua I lo wasa whanau E manuia to wasa whanau E manuia to wasa whanau E wha manuia le atua I to wasa whanau Tele o au me alofa Ele ai se me alofa sili nai le mana vaola O le fina malo le atua O le tia e le maseua Awa e wha i fo i le moto Ai e toli fo i le matua Mai le tau pati mai o ai Vena wa ai ai e mamana le atua Tato te talo ia wha o popo ina e le atua O nisi aso na se mana o lau atua ia whai a pelo fina ngalo Ia manuia lo wasa whanau Ia manuia lo wasa whanau to
so whanau, ia manuia tō aso whanau, ia manuia tō aso whanau, ia wha manuia le tua, I tō aso whanau. Tala fatu le tunu se mai fa fonga le vai foi le tala mena tupu la langi ne yaso tatu lia le aso se fulu male lua o Januari. O le aso le tausanga e tasi iva tasi na fa vai e le universite le a Filipaina po Filipino, the University of Philippines College of Law. Tasi iva tasi e fa pia mai ia mai lava le taimina e o ma le taimina nei e pia ma le to tolu ila tau na le stala ai tonu o universite le na vema palestina al malo Filipaina. O le asole nei tausanga e tasi iva tasi lima. Na te ena ai e le malo Amerika ia le fuafuanga i le tuula vanoa e pālota i le itu pāo tina. Na ofia tu tonu o le fale le o le US House of Representatives ia te ena mai ina le fuafuanga i le astonu nei tausanga e tasi iva tasi lima. Ia iono le vai tau o le tau mua mua langi. O le sol tausanga e tasi iva fast food ma le lima. O le malo tele o Lucia na amata whaai loa i le atu Europa i le so no latu te tele i le vaenga le Nazi e siamani. O le asole nei le tausanga e tasi iva ono sifuru ma le tolu. E to e whaala vaso o na ngai lole o le nuule o sensipa. I lo na tuto tasi mai pulenga Peletania. Ai lafo tuina o lo pulenga whatupu. Ia al malo nei. Ia ma so mai e lo sensipa. Ia watu whatasi ma le nuu e tau o Tengia Yika. O na maua e lolo le nuu e tau o Tanzania. I le tu whatasinga le na. Ai pi o le so to e whaala vaso au lia lo tuto tasi o sensipa mai pulenga Peletania. Ia ai lafo tuina o lo pulenga whatupu. Ia matau e lo le Republic. Ia ai sui e lo male ngoi no tu whatasi. Tau lo o Tanzania. O le asole nei le tausanga e tasi iva tasi. Na mali li e le kongresi le malo Amerika. Ma vatu le avanoa ia na fita. Ia e o loa tuturi ese Iraq mai to tonu o Kuwait. E le utato i loa le nalia e le tau o le vai whangaloa. I na ua watu Amerika ave ese mai i le no Iraq mai tonu o Kuwait. Ia o ina lava le na mafua i loa na wha misa i loa Amerika ia Iraq. Ia le na i ua i lava i na pu e vailo ina Saddam Hussein. Ia le lava na whaasala i lava i leoti na amata ma le vai taimi o le tasi iva tasi. O le so i le tausanga e luafe ma le wha. Ia na tatala i le vaa ala pāse se pito sili na te le lalolangi. Ia e tau le RMS Queen Mary le lua. Na mata i fo i anu malanga inga i le aso le nei. E le tausanga e luafe ma le wha. O le so i le tausanga e luafe ma le ono. O le whaatasinga te le lava tangata Mosalemi na whai e tonu o le nuu o Mecca e Saudi Arabia. Ia o le te lei o le whaale tonu nā le sfai vlavi ni tupu ai. Tonu se lau ono se funu ma le lua i la tau na matu a mama pala i le asone nei pe na maali liwai. Ia o le sol tau sanga e luafe se funu o se mafui e tele ana lulu nuu leo Haiti. E i le vao le lua se lau lua sifuru afe anga le tolu se lau afe tangata ia na maali liwa i le asone nei whaaleanga ina uma le tele o vaenga o le taulanga o Haiti o Port au Prince. O le lua afe lua sifuru le asone nei ia o le maunga mu o Tael i te tono Philippines po Filipaina na pai le asone nei e tolu sifuru iwa tangata na maali liwa i le so. Ia o tatu tala nā te mawal whapuponga teima sa ni whaftai lava.
tofi ale a whaina te wane lo manatu e o isa isi aso e tasi ai ue mau tofi ale a whaina te wane lo manatu e o isa isi aso e tasi ai ui mau e o isa isi aso e tasi ai ui mau O le whawhonga tau tua si whonga le no mo le teimi le tai au, ia tamata i o sina para ma le rio poasa. Ia ma le whawhiwhianga Samoa e alo watunu. Ia po le whalele fo le Samoa e weis le. Whatu il tatou pese lea. E oi, si e wet whape na, fia o le tai au fau le tatou au lia. Ia, luia fo ia, ta penanga o le yaso ma le anga ia tu le whai unga o le vai yaso. Tu le leila u moa, mo vau si au lia le stonai o na moa leo lau vau. Au alawe te popole le wa matau na ngai mai winga langi le rei o le tau. Ai ono le o tale valu. Ia o le a whafonga mai leo i tātou telefou, tala mai Samoa, i mi tātou telefou le tai au, ia us mai al whafonga. Whatala whātulu tātou tunu sa isi whao pōponga fwoi le neo tātou tala e mea lo te tupu i Samoa. O le vai aso newa amata wha se e se Samoa mai whautuanga o lolonga ma matangi ma lolosi. Te munga mamafa ma ele solo. E na amata mai le aso ana na fina toe wa ia le manto le la. Wa sului ai lau ele o le antanu. O se tala fia o le neva yaso i le mawai atuai o winga lolo wā le tau. Peitai, o lo fautu ina pea e le ofisa le va ai tau. O lo iai pea sa mo i tūlanga ma ale, tau o a wha te munga mafa malolonga, mai tele le fautu ina o le au whai whaiva, e na i o lato usta ia mo mulmuli ta ia fautuanga mai le ofisa le tau. E so o se temi e wha le tonu wai le tūlanga o le tau, e na ia saonga le mulo lato soi fua, Pei fo i ona maliu mai ai se tala vau luas fulutolu tau sanga le matua, mai sa lolonga i sa vai. E le wha awau pea ona iei le COVID-19 fruiva le larolangi mo ua taa milu fo i sa moa, le ua soifua lava mo tātou tangata o mai le temile nei. Ai ua wha amawina e le wha ai unga le tau sanga te nei ma le amatanga le tau sanga nei, ua toi mauai fo i numero tangata wa afia o lo iei le siama, le foi wa pepesi tu tono le atunu o le wha mai o le fulu. O le au whainga lavo i lantou iu wha mawina le soifua malo loina wa pesia mai mamalo le atunu o lau tele. E se fulu li maafe valu se lau se fulu male ono. O i lantou na malanga mai wa pesia le wha mai, e se lau iwa se fulu male lua. Ma le au whainga tu fantasi o i lantou wa pesia tu tonu lavo le atunu o. E au fiai mai lantou na malanga mai, e se fulu male ono afe male valu. E leo to iai se isi o tau fia whale mai le temile nei ono o le siama o le COVID-19 furuiva. A leo whaingo suenga po rat test sa whaatinuina. E se lau valu se fulu male fitu afe, tolu se lau iwa se fulu male fitu.
E tasi tesi ma le fitu miliona tala. Le tau le na mai a whaia i le whale mai wha ma mātoto i mato otua. E lona no whanga fau le ua wha se e atu iai. Mai le no whanga mua le sa amatai. E na walata atu le lua se lau o tātou tangata mamai ua wha ma le toto. Le ua iai i le temi nei. Ai i le porkalame le TV tasi ma le teitai o le tua ngai. Tu le epa lupe sori aisa i le malia le ngoi. Na ia tu ina tu ai se tu o lalo i le minister le soifua malo loina. Va lasi lua pitu whanua ta fito tonga manga sail sele. E le kaimingei, o vai ako, i le mele o tupu. Pea o tau iai si tūlanga wale o tau whatamala na inga. O lau la whakuanga i le miska, ia wala si kirkiro le mele. Ai mai se fa nga solonga le o iai le whale le an whau e tu e vane iai. Ia le tira sila le le e fo ma e ka ofi fo ma ia nga gue no valongo le ia tamale pen matala bea a fai a vo tu ato il temio pen matala le kele ma no necesse mo mia e tele tangata e fa ola o le popolengo le teitai o le tuangai ona o le tele o tangata ua wha mamato le temile ne wasilia mal selau. Ai o loo iei le whaale tonu le tausi eina malwa aia, o ngase o loo auto atu le whale mai, sau no foitu le epa, ne i moni ei le whautua ngā nisi o fōma i ata mamai no lātu whautua ino i le amatango le nei wha moe, e le teimi whanto a whausia ai le whale mai wha mamatoto. O le mena le otu, wa ovo marsalau i a tatu wha mamatoto. A le au maia, ko kolu le leia fōma i ngā piaka. Al kako kaka aka mai kako wa fo ma e fa kua kia tu la pa se mele o fai e renga fatia tato na fai de me ala fo ila e fo ile tau la tu fa to ai ya kia o ka yo malo te mile na ele se me fo le mai ke ka ko ka ye fioki la fautuanga ko kilo le lei o le e fai mo uro tu tala no o lo ia ana I fa fitau e tau ona solve nei o le I fa le tonu ia confitting o ka ele ngata la nei a pena fo ia pam o ia soi le taitai o le tuangai tu le epa lo pesoli ai sai le maliele ngoi. O whatatia ma whaeloa mai le ka lena lakapi Samoa, e le ngata o Talofa Lava le whanga solo te tonu le atunu. Ai whapere foi Talofa whaavao malo le a whatasia tuai awa le atunu, ia li matama I tai. O le tausanga nei o le a amata I Tamilisanga Union tu malo, le whamai e le masina o mati, e whatau nu waisa I linga siampini. O le taamilisanga lona ono fitu valu a le taito fitu o le Vodafone. Wa le whatau nuina, e o tolo po atu le masino se tema, se e mai a le taamilisanga le taito fitu le te wila le tau sanga. O le masino me u whatatia mai al ka lena lakapia le antunu, le amasi ia tuaile awa le manusina, mo le taamilisanga ale neitu langi. Wa malanga ese le au taito fitu le tato atunu, e le whai unga le vayason te nei, mo isi vai o le taamilisanga le HSBC. Ai o le masino yulai, le wafatu langa malanga tual tatu au manu Samoa 15, e pui le siampini le o latu umia lipu o le taamilisanga o awal Pasifika. O tala ia mai Samoa, manuia tele le tatu tunu nei fo iaso, whaasai foia. Talofa Lava o talafou mai le siufofogo le naumua mo le nei tae au, o le aso se fululua Januari lua afe lua tolu.
Na whaailoa mai le kamupani o le Neat Meat, leanga o sia le tuaiga sosisi, o le Harmony brand beef ma le tuaiga o le caramelized onion. Tangata lau tele ina ia awana I tau mawhaina ia I tuaiga sosisi. O loo pipi ia I le aso e tatau na tau mawhai I luma mai o le aso 20 o Januari. O na o masalo mia le iai o ni vaenga e le sawa le mu I le tau mafa le blue plastic. O iai tuaiga sosisi o loo fatau ina I le New World, Pack and Save, ma whale o lola iti ale 4 squares. O loo whautua ina tangata a whai ua mai au na whaatau, I ma whai o na whaafiso o tai atu na kamupani, ina ia ma whai o na toi whaafo I mai a lato tupe. E tusa o le afol sifuru lua I le awa uli ana nafi, na ripotia mai ai e se a inga Wellington e sa tola wapi I se pitonu ui wairarapa. Ni tangata se toa whana wa aia o atu malau papa wha se e ai le sami, a o whianga ai le ai ma le maalosi o le a whao hale ana nafi. Na ta ua le tina ia Kelly, na o atu I le Riversdale Surf Club, e ave ailona alo I se porkalame mo le tuuanga o a onga. Aina ia wa ai ani tangata o anga I atu e whaase e ui le lolo wa o le tau, ma le tele o la au pa u o lo fe ave ai mai le sami. Na ia wa ai se puli o lo ofisa e whaianga luenga la vea I le sami ua o atu e tapunia ma whaasai la atu mai le matawhanga o na ile o saunga le mu. O Kelly malona a inga na tola wapi le Riversdale Holiday Park, bei taisa le mawhai o na toi fo I mai ana nafi, o na o le tapuni ai o au wala I le vama mastone. E tolu ni whangu vai la au le pickling paste, na to e sea mangao ia mai le whale mai tele Waikato, va o le aso 2 te se ma le aso 10 Januari. O lo o talo sanga ina leo le mamalu lau tele, mo se fiso soani o wa le tausa I lia o vai la au, o nai matua I o ngaunga matua ni a fianga, e a fia I tangata pe a whaonga aina. O lo o te wina I ni whangu pa au ta I 5 lau mililita, ma e ono mua I le pa o le tino sectu low, e mawhai ona tau aso ai pe a pa I fofonga o se tangata, mai mawhai fo I ona whai ina tele ai pona ai vi pe ona ripotia I leo. O lea vai la au e whaonga ai whale ua mea mua luenga. O loo iai le pupolinga te leo. Ona e leo malama tangata na ngā o ia le matautia ma le tūngā o tūlanga e o iai, pe asi se le whaonganga o ia vai la au. E luas fulu lua tausanga o se tamai taisa a vela na talusanga I le whaamasinonga, ina ia awane I whaalawi loa ina lona igua, ta lona loka ina I lona sawa ina o se pepe whawa I aso, mai iwa ina maliwi le masino Januari le tausanga na te anei. O le pepe whawa I aso na whaanatinati atu I le whane mai o tamaiti au kilani. Mani manu anga I lona ulu pei tai, na maliwa I lava I le aso se 10 Januari lua lua. Ua whaamautua mai I le work safe, o le awhaia se suesuenga I le mata upu na tūlai mai I le aso a olumana I le whamanatuina o le tausanga fōu, ina ua le lea I lunga le ea se Bouncy Castle I le Frickerton Park I Tauranga, ma manunu ai nisi, na ta ua I le sui o le pulenga nu o Tauranga, o lo o whaia fo I se la tausa I ilinga I lea mata upu. I se reporti mai se tasio tamaita I sa ia I le aso, o se aso na matua I malolosi savili, ma sa tatau o na levo na tuu I lalu, pei tai na whaafua se ia o na lelea I lunga le kaso, ma na te talitonu sa to I titi lava tupu ai se whaalave, pei o le whaalave whaapea lea na maliliwa I tamaiti to o lima I Australia le tausanga na te anei. Ua amatalia nei suenga le work safe I lea mata upu. O le asona na fina lokai nai se talawa o sifuru ono tausanga, ina wa masalo mia sa awai I se o sofa inga, na o sofa ai se fale o loa leitu I sa sa ai o kilani. Se ripotia leo e toa whani talawa o na tamawhai e talepe se fale o loa whaonga ai se ta avale, I Mayfair Place I le aso 5 Januari, peita ai ele I mawhai o na uru fale tutono. Na whaasolo atu ia li I se teri po se tasio fale o loa la iti, ma whaamata au le whaata o loa ai ave whaangau I sikaleti ma nisio o loa. O loo tausa ilia nei leo le isi to atolo I le taimi nei. Ua whaatupa ina I le matanga luenga o ati na e maala manuia, se polo keti taira fiti I le ai o Gisborne, e fesosoani ai mo le itu pāwa lii, e mawhai ai ona fi whaasoa I a lii ini whaafitauli o loo mawai le o langa. E lua polo keti ua iai nei tutono New Zealand, tasi I Gisborne, ma le tasi I Tauranga. Na ta uai le sui langolango le pūlenga o le polo keti I Gisborne, Tim Marshall, o se vaenga tā ua tele lea mua lii, e sa ili fesosoani atu ai, ma whaatala no ai mata upu e whainga tāna whaasoa ai I o lātou a inga. E se lau I wasfulu ono a wheta la le tupe na whaatupe na ili polo keti I Tauranga,
Se lau afe tala I Gisborne, a wale whaangai o inga o le puro keti. Ma le naunau ta inga na ia iai se suinga mua lii, ai mai se li o lo fea ngai ma le tele o whaafita uli. O le tele o le nenga luenga I New Zealand ma whaavao malo. Ua tau la ai le tau lima I nolu I tau matulanga lamatia o tangata tai toa tasi. O le whaamu mwenga ia toa tele ali I Emanu ai I lea porokalame. Ho le asona na fina lo kaina isi talavo sfulu tolu tau sanga I Napier, o na ono masano mia sa awa I o sa whainga, whaonga I ta avale e talepe ai fale o loa moninga I o inga whaanga oi. O lo o wha au su e ngā leo, I le toea lia e mai ai o lea whaafita auli, I le amata lia ai o le nei tau sanga fōu. Ua whaailoa mai e le au whai whaatoanga, le ono si iti ai lunga o le tau o fuala au aina ma fuala au tama whamata ini a solu manai. Ona o le te leo le afianga oi ai nei whaatoanga mai le whao hale na afia ai le tele o pitonu uma a ai I le motu I mātu. Na whaailoa ai le perisitene mod whaala putuputonga e na whamawhatoanga I Gisborne ma wairoa, Toby Williams. O le mamafo ti mungai whaaleanga I na I le tele o la au aina pe o le peri maisi. O se whaanonoanga tele lea mo le au whai whaatoanga. Ma o le ato si ai lunga le tau o nisi o fuala au aina ini aso lumanai pe ona ta uai Williams. Ma o lona talitonunga e le ai se awha aina I le tau o manufasi ona ele o iai se afianga tele. I whafoato New Zealand, e iwa tau sanga o se tene I titi mai Amerika, na ia mawaina se nifo se malie, a o tawhawhao ai malona tina ai le matawhanga I Maryland I le Kirisimasi. O le Megalodon Tooth, o se tasile o nifo malie e o atu I le 5 futu le umi. E tusa le ma le umi o pasifo ngafa le lua e wha, pe ona ripotia le au atamamai e eina le ngā taifale. E whai tau a whetangata lātou te asia o ngā sami o no le mo ma le tau sa ili o ia nifo. E se furulua te si ma le 5 sentimita le umi o le nifo malie na maua e moli, ma o se mitanga ma se whiawhianga tele lea mo lona a inga. Na o atu moli ma lona a inga I le whale mataanga tele le Calvert Marine Museum, ma whaamautino mai ai e le matanga luenga le itu a inga nifo ma le malie a naina. E lata I le 5 miliona tausanga talu o na mate le malie, ma o se tasio malie pito sili o na te leile lalolangi, e tu sa ai Marie Poti. I ta alonga, ua maua ai le tau mawhainga lea li isfulo ono tausanga mai New South Wales, Luke Talley, I le ta alonga o le si imalosi, o Talley na o le se fulu lua maasina talo na amata I le ta alonga. Peita ai, ua tolu matati a fo ua ia whaatuina I ta alonga le tau pulenga. Ele I le vauna toi fo Italy Australia. Talo na tau vai sa ilinga si au pinion si imalosi na whai ai au kilani. Mana ia whaatu wai le tele o matati a fou. Sa amata mai le nau ta inga o tali le ta alonga. Ina ua alu le whare koleni ma wa ai e fia iai. I se whamata langa lana whai a o ngā Aiden Potts. O se ali e fina au tele. Mai nofo masoifuane I nofoanga e ai ni whatoanga malafu manu. E te leina la le whilo ai matali le tele o aso. Ai tau anga lava e lafo atu ata na te pueina o loko leni. Ma whaia na whaamalo stino. Ma safa te ia o ia I le tino u. Ai maise le whaamanuia I o tali I le tele o sa ilinga siampini I le lalolangi. Talafoia me le sifonga lau mua mo le neiva e ngole tai au. Ua te 11 minute se fulu mo le 5 whafonga le tino I tātou talafou, te maua lawa noe whafonga I le iwa I le tai au nei. Ma alo whaftai ia e talitonu o le lava e whalo le pito I afu nei whanau I watau I wale tu wale au. Ia mo leo ngā lulue, ua lewa o na pā o leo ngā lulue, ia mese leo ngā sese e wala foi, ia le tau mawhitanga o le ti o le tai au. Ia, mai tawina fo le nei taimi le si pe I lunga le tau o le soifuanga. I tūlanga tau fuala au whaisua ma fuala au tau mawhamata. Tau o le maukeni le wele te mini o le matua tau ngutala. Se maukeni le I titi. Ia sa ule tau se furu lima se furu ono tala. Am tau tia le tau ngutala wei. A tuula iei ma le whao hale le na whaina I lisi tua ni usila. Ia tuu iei ma le I titi o tangata I whaianga luenga ia o whatoanga. Ia o le la tatu sa uni e whatali. Ia se tau mawa e o le tau o loa nei mō tātou. O le fo I walo ia mai fo I le au whai whale inga ma tātou uma fia ma utou fia o le whale inga. O le la anga ini usila ina tātou ma taitu ina.
o se o langa tū mau ai le 5 se furu tāla ai le tau mawhitanga i se whale inga e te iai. O rana winga. O le tau uma o loa e whainga tāla wana toi o mai i lalo. O le tūlanga lava lea la tātou iai o le anga inga i lava i lunga. Whaftai le tau le pensini le taimi nei o le whainga ngaftia le totele. E sea lor so zani al malo te tonu na foi. Ia o al masino mati le fuafua e umai. O na toi anu lo foi le i lunga. Ia o le taimi o le fuafua te tau ma whapaleni le fuafuanga. Ina ia mawhai na ngaftia le soifua i te tonu o le tau o le soifuanga o lo tātou iai. Tu sai le o se tau whawhewhi. Ai ono le mea moni le tupu le taimi nei. Alo fatu proklame mo oe ia olo e whaia le whai vale nei. Fea lava olo e mafuta mai ai. Whafonga le tātou musika. Ia, mai na whepese le tamasa mona ngalo.
ia la ua whaasino mai ni panua. Ua uma whaasino mai o panua. Awoi pepe punga e suma o le vao matua. Se mea lava a whainga ta o le whaia va. E moi le polonga o le lotoala i le tinga. O oi le vave a pulo u le suava mai so faiva ai ale alu ua lau lau le mativa. O te mana tua ina le ua o matua. Vai mai e silia ona te ataua. Te opo ilo le alofa ina yo umata. Talu ai le musu olo tama e talatu so ngapa. Se me alava a fai ngata o le fai ava. E moi le polonga o le lotoala i le tinga. O oi le vape a pula u le suava mai so faiva ai ane alu ua lau lau le mativa. E fia le Digicel e whailo atu I matua. Le whapitoa mo le toi fo o whanau I le aonga I le nei tausanga. Whai mai e tolu sfulu awhi tā la le tau au whai o whailonga. O le a whai e se I asfarai le taitasi. E te ono man malo ai I scholarship ta I awhi tā la. Laptops. Whapea voucher whaatau ai mea aonga tamaiti. Na o le lafo lava o sau top up luas fulta la pe sili atu ale Digicel. Pe whaonga le ClickX. Ma isi pa anga I lafo ai se tu pei telefoni Digicel. Moso o vanoa I le se I asfarai le taitasi. E ia inga o le nei whapitoa. Seki a Digicel. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upo, tau I whaasalalanga I lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea I se polkalame whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ai ngā polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Malo whaftai, nisi o tātou whaasirisilanga mō le nei tu la foi o le tai au, le una usi maia le whafonga. O le whaasirisilanga lotu whamenatu o le ainga, wha le tausanga le ainga sa petai e Wellingtone. Whamanui atu le tausanga fōu I whanau uma le usonga le ainga sa petai e Wellingtone mo nunu tua oi. E manatu sa utou maua uma sa tausanga fōu fia ma le manuia mai le li. O le tausanga nei e whaelonga ina ai le 5 tausanga.
talu ona whaatuina le lotu whamenatu le ainga i Wellington ma o le a whaataunuina lea i le whai unga o le vai aso mumua le Wellington Anniversary. Aso luas fulu ma le lua tasi Januari lua afi lua tolu. O le a whaia i le tātou pō fia i le aso whareile le aso luas fulu Januari ma le tātou lotu maasani i le aso na i lufuru tasi o Januari. O le polokalame lana nei, o le aso whareile luas fulu Januari i o le ainga ma fia ia o le afole le fiafi. Asto na i lufuru tasi Januari, lotu whamanatu maasani i le afole sifuru le tai au. O le a whaataunuina i le malu o le Kalesia PIPC i Newtown, o le tuni manu o Constable Modernio Street i Newtown. O le walau atuai ma le whaaloalo i suri uma o le ainga sa peitaia i Wellington manu utua oi i le ia tātou au ai whaatasi uma mai le whailongaina o le nei asta ua. Molis whamtalanga whafsotai mai ia sui ese o la lata i tasi po le whaile utusi o le olua fitu testasi whaatolu o tolu ia to reka moresi o olua fitu testasi whaatolu o tolu. Talusia tātou whiro ai le aso i le lofa ma le langi e mama. Whaftai sai nia le whaile utusi ma le tuala telefoni le walau iai o lua fitu testasi whaatolu o ma le tolu. Whaftai. Ia, le sia tātou whasilsilanga. Ia, o le maftanga, whasilsilanga le maftanga le ka le sia Katoliko Samoa i le visa le imoa i Wellington. Whasilsila atu, ma le nganga whaaloalo le a whaia le tātou whanotanga i le asa nei, le aso sifuru ma le 5 Januari lua awhi lua tolu, o le tūla e whae le fiafi o le hō le whaiai, ia po le nofonga whaiai o le hō o le Atonio Hall, ia po le Polynesian Center, se furulua Calliope Street i Cannon Creek i Polilua. Ia sa o le wasui le street le ia whae loa tupea. O mata upo e fia tala noa mua le sa ilia leo statu te fono, lua, wha malama le tala o le tupe, ia molisi wha mtalanga wha mole wala umeli telefoni o le olua tasi, olua valu, lua o tasi valu wha, olua tasi, olua valu, lua o tasi valu wha, ia pole olua fitu, wha o lima, fitu lua iwa o, olua fitu, wha o lima, fitu lua iwa o, whaftai sainia e futi alo, se mau lo keni. Olo iai ia le whasisilanga nei o ta'alonga voli ia le maftanga whaifi au sofa atasi le Heart Valley. Ia leo le whafonga mai iai. I le awa tele ma le whaaloalo e wala ua tuai i au uma ona le stala mai mo le tātou ta'amile sanga voli le asa whaile nei sifuru tolu. O Januari ma le aso sifuru wha le asto nai ia tātou poto uma le tūla sifuru tasi le tai au i le kolisio wai nui o mata. O le latou whale ta'alo ia e whataunuina ai le whamoe. Whamole mole, ta pena mai lava, le tau maftanga lo tau au, ia wal whamalustino. No le amau fo i forms, o i lato uma i fia unifale mo avanoa skolisipi le Waltec mawhitileia, i le tausanga nei luafi lua tolu. Ia ma le whalao lava whaftai, o lis whamtalanga walau telefoni o le olua tasi, o valu ono, 5 o tasiva. Olua tasi, o valu ono, 5 o tasiva, e afsili mo ante mea sa, ufaftai sa inia laula wafono. A whalewalu, o tātou whaasili silanga ia mo nei teimi le tai au, ma lo le tau ata i Talofa Lava, te lo tātou paanga o lo mau mele tau tua si o se vaenga o lalangi, ia me se la fwoi tātou a inga ma wolo ma futa mai Samoa. Nei teimi, alo whātou pokalame whamanui atu. O le whamoe moio le tai o ne fo ila maula avanoa so ta i le fionga la pepetele tala ilene, se i tala mai ia le whamoe moio lo whaua le digi sound mo le silfia le tātou o tunu. O le so sisi lea le tuainga le tau le harmony. O le harmony le ngō le lato le brand po le so sisi lea. Ia o le ua whaasili sila mai nei o lo i isi a whaina. Ia ua le tau mawhaina pena watu tātou telefou. O le tuainga le tau le beef and caramelized onion sausages. Ia awha pe fie tuainga tau mawha i le tuainga so sisi la. Ia sila le imwha fonga mai le whaasala launga lea. Ia po fia la vanai whatauina mai ai. Ma whaia nei wala au. Afso tai company na mai le sosisi nai wa watu le tau whale.
Ia no ini a whaina. Ai fo se vaenga popole e soi fua malo no ina. O no ile telefoni le half-line ni usila vili ai. O valu se lau. Ono tasi. Tasi ono. Tasi le telefoni e tauna maua ume a inga Samoa. Luas fulfai tu la fitu aso le vai aso i telefoni nei. O le o valu se lau. Ono tasi ono. E ma whai ona. Mo le alawa se me tupu le a inga le tamati nā le whanau ni lewa le pō. E te vili ai la tauna. E ma whai na whasoasani me to tele o la tauna e talia le telefoni. I o fo mai. E la to mai whaapitoa. O valu se lau. Ono tasi ono. Ia whaafitai. O le. Kato tala noi. O si whaafita uli lea na ova. Ai fo ia uia ina ua ulu atui. Samoa vava ai. O le teimo mua lea ova ai ia uia i fuelele i luma o fale o loa. O whaasala lau e ni awa no whai ngā ruenga. Whai lau tala o te kolosi atu i luma o le fale o loa a maule isi aso. Teimo mua lea ova ai u whaasala lau ni awa no whai ngā ruenga. O loo mana o mia tangata whai ngā ruenga. A tata vai fo ila le mata ngā ruenga o leo. A le tau su eni leo i Samoa. Ia, ma le tele o isi au nanga i Samoa tau su eni tangata whai ngā ruenga. Sea tupu mele o tau su eni tangata whai ngā ruenga i Samoa. O nei tele ata tu tangata e tau sa ili ngā ruenga. Al mele utupu. O tau su eni tangata e whai ngā ruenga. O le fesili ai sea. Ua le ma whai ngā ruenga i Samoa na wha Wele na wha tusa la tau tongi. I tupe i e maua ngā runga wha taimi. Ma le whawhita uli la nā le ua tūla i maine. Ia ua tele nau mai i whafo. Ia whatita i ngā mta ngā runga leo. Wa le tau te loa le whaasala lau anisi ngā runga mta ngā runga le. Ua tele malu le malo ua tu ua ngā runga. O nisi ua mautula ngā i ngā runga. O nisi ua levar ngā runga. Ai o mai ngā runga whawai taimi Australia ma le usila. Ono le mafuanga. Ele lei tupe maua atu ngā runga i whafo. Ai o le mori mau fo e nisi o lo mai ngā runga nei. E le whai ngō fie ngā runga ia lātou. Pe a fua ino lātou langa ato ngā runga i tele ofisa le mālo i Samoa. A le ua mai ngā runga i ngā runga tau whaatoanga. Ia e matua i ese mamau. Nā la o lātou i lor ese ngai le ngata o le te le o le senga o le malosi le alu ma le taimi ia ai o le tūle lei o la feo lolo ma le leise le ni mawai le ala ua mata o na whaina le te longa lunga le tātou tunu o na watu ua i lātou i ei whai a onga i ei leo o i lātou e le leiro lātou to mai e ao ngā mo le malo Samoa a le ua mai ngā lunga whawai taimi nei a iei foi o na tua patatua o le whamanuanga lea maua e ngā luenga le malo, o ngā luenga whawai taimi nei. Tu sao lea ua maua le sele ni le lei. A ua mo tu si e le mawhitanga maainga. O le mela le utupu. O tele urunga le i wā whaina. O lona le lei ni mo lona le manuia nai i le isi tu. A tato fua iai, tele la whaina o tamaiti pe a te amatua. Ia ona ua noforitina e Samoa e sauta maa. Pe noforitina maa e sautina. Tua te lea ia lea whaina. Ono na winga. O tātou uma e fio mai ngā lunga whawai teimi i whafo. E maa nei e lava lolu ono nofori lalo. Tele lupa la sau fautuanga maa nei fo i tala tulu tātou leina. Tolu walu rima lu o whatasi ni vaenga i te tauna sila i la tau e fio mai ngā lunga whawai teimi. Ia o naile leid whamanu ianga e maua i tūlanga o seleni. A le mela le wutu. Ya. Ala wa tolu walu lima lu fatasi tatu tala no mani fusi mta upul nai. Ele to tele la to ye sa mo le mai mon fa fo mai. E fai fo la to fili nga mo le nga iluma. Ya, tala to te ye o te vai fo na yo te wa fa ina fo le mele ainga. Ya o no nga no fa fa taimi. Tolu walu lima lu o fatasi. Mota to Wellington o le li potia mai. I Oriental Parade. O lo iei malie ia na vai ana nafi. O lo na winga mo tātou i o tā ele le sami mau e maulu tui paua. Mata i tū le lei. Te iloa o le taimi le nei ele au ngana alu tō tasi se whangota. A le tō lua tō tōlu tangata e tau nao e whangota. Ia male au tāpua i uta ma tā whanga. Ia pia whapena tō te o e whangota ma tō wewa i ma tā whanga ma tā mawhai.
mai le fale o le tulafono e tauna susu uma tangata ia pe tauna whangota uma tangata ia la mai la tō pāua. Ia, nā le whamilate o te whapena, ia o le temine iwa la lata mai malia i uta o no lo mawhana whana le sami i le tau mawhana whana o lo tātou iai. Ia la tas tātou pese vai foe, tātou wewa fo le tātou whasoa ni tai au leo toi 2 minute o na tā leo le iwa au oi. Talofa tu proklame to tele o tō no mai mo mai. Ia, manuia tele fuafuanga o le a whianga iai le nei aso. Whai se i puti ma nei o le tai au. Se i whai o lau tala e uinga i le nuu ma le nei o langa e umea uma o le o langa i le pala pala sa i li mua mua le malo le atua au e sau ia se i e tofo ina e se le mana ia o le ta a se i le tala inga umea uma paanga lofo i lo a inga sa i li mua le malo le atua e o malili utoa Talofa Samoa wangau le tasi potu o Amerika Samoa le tinanga loe o le atua e le maseu Talofa koma li le asalua tauto alua Tawiai ita ua ile tafamayo ata Bo e ita ile alanga isa sae toe ape Betawi matangata toe fo ianga isi sifo aweta ilo ta ino isi ame pa vale wa ila vea tele ile lau leva o tele kea o le papinelea o eva ua malaya i o le lalo langi o na o siana ata ma vala au mai o e tia tani au e pepe o abio ale ai lalo langi Le tautua le siufonga le no mua, le taimi o le tae au, le o toe lua se fulu, toe se fulu iwa minuti o na tae le au le iwa. Whalongo longo ai talatalanga le sia ua le ina o whapea. Te lele le sona tae ua le o te maua i. Tatanonga la uli ia o whaita tala to ia utalinga i le sia so i Samoa, te meo ia. Ia, mataulia e ilo se mata upo e tala noa ai, e halu umatala ia. Ya, tala noa fo il malanga mai ni usila. Yo o lo ile sia li idal fasa longa fa mai no malantala. Tailo. Ele ngalo ya ulo malanga no la to ni usila. Ya. O lo atu mala ticket. O atu no mela no fo. Ula asa o tua. Ala uno fo mai lista ma lo no fo fa tu itama. O lo no fo na vai le no mela la ticket le no fo. Fa mai tala tama lo se mali lo te no fo i.
Ia winga fa Samoa yo tatou. Tu so le fa tu le tangata no fo mai le ona no te no fo I. Ia ua musu la le uso le fa se fi na unga musu me lo pisa I lungo le vale le. Ia fa tu ia wale la ele fa mela tala le uso le o men fa no noi. E pe fa fi ulo vale le tali te manoa. Ai ana fa mai fa le fa ma le no tompe fa no foi. Ai mal tu ai fa sa. Te tau ana no fo tangata I lona no fo. O mela tu. O lo te mil tau maftanga. Ia ua umal tau maftanga la au ipu. Lungo al vale le. Ia fai los tama le teino al vale le. Fa mol molea. O le e mai ala o mea ai. Ia e fe mel teino al vale le. Se mai ngala o tiket. Mole vai atunga. Ia o le no fo le tama aloa le. Na ave sa o ye le mea ai. Al tama aloa le. E le ise mea ai na ia tongi al vale le. O le mea le mau o le fisu ia I o no fo. O le no winga mo tatou. E ta tau ona I loa le tangata ia inga o na ticket po na pepa malanga pe ise mea ai na ia tutongia I lunga o le vale le. Lea la ua ma ona I tama loa lea I le mea ai. A si tama lea. Ona ua musul tama loa lua se mal no fua na no fua. Fatu loa malatala. Na teini o le vale le tama loa lea. Felo no fua mai. Ana no fua ni lina. Ia fatu loa tama lea. O fiu o fai tamalo ai musu o ese mal no fo mai o mela na utupu o le ala ua mai me ai ave ai el tamalo la ona ua no fo tamalo I lo no fo e fatu lo male li del tamalo el me tonu ana na fai tu te saulo no fo e le ala e tau mafaina la o me ai o mo tongi lo ainga o te ai lu ngol vale ya o le ta ua le tala lea ai malanga te tauna e lo ai inga o lo ticket Ole fa te inga. Ine I whaali se le fia o stangata matua I lungo le vale le whapea. Ese le leio le nei vale le. E aita maiti ele aita ngata matutua. Aile, ole me tau nei loa. E le I tutou ngia se tau mawhatanga o le pepa le te malanga ai. Io, po le fo iu te malanga. Ao ta maiti le ai. O lana tutou ngia la tau matua le me ai lungo le vale le. Ia le sona taua na le tala. Ia lela o mai nei le so o lo fa no pea ia si uso le tu sai mo le mena tupu ai le wo ye tato vala u ngo tato leina o le au tana no tu le fionga la pe tele tala ilene e tu sai mo le tau tua fo le tato company ia so I fo mo le pe tele ma no so I fo alo le uso le nei tai au le songa tu fo ia fa pe fo ia le fa po ta po ia sa mo tono Wellington Malo le fa malo singa nga matronei te sanga. Malo vai o mai le fa hale to bitonu. To no malos. Ia, masalo le e o nei vai nga ala I le fa le to mo en matu bitonu na o savili lava ma. O foi ti munga ni so time. Ia ele peila o ile vai nga vole al caramando le te vai atu ia o faistinga ina telema. Teleme o fa le nga ina malo lo vai. Ia tonu le a tu maui pe le tu langa o ni o telemedicine ma tu watu ya masalo la fai si pole va ngale nai ho spini te u fanga fa so solo tu na ya la fa atal si yo la te amalia ia mo sa o le ia ai o le tu langa vole le fa pole no tato ile fa le o no le a faina le tele o tato fa to anga ia ma fa le la vai fa so tau o fule le fo fa le langa mo tato New Zealand o le me bo ia tu langa na tu foi o le o tato vai le lava fo mo o no swinga fo you tu la fo no sa ye fo ia le industry ia le lava ia tu ia wa ia tele fato anga no winga ia o masalo le si lo vai ia sola maton tato vai fo in tau wa lunga ia le tele o mea to pe ona ona masani ai ia ele o te faingo fiela nei vai te mi maturanga tau soifuang sa o ai le la fa popo mai fo I male tula ia atono la au puti la fo ile faingo fa so ma tau sui ai fo le ai pe fo nei tatu sa molte mina o mai le fa va ma ofa ia io
Ya, na lo wate ya o masani fule ingol manioka ele masani ai no le to ma o talo mai si. Sa ole le ia. Ona uma sa ni tātou le talo mo le wha ia o le whatul tamale o malal matua mana ia. Oi, oi. O New Zealand nei se le telo me fai ona so ye il talo pe o fo te me tamta ia le il talo pe le more supply. Ya fa sta yo le ai tele ia ele kanta fo na tele fo o lolo o mai nei tatou suitonga. Il la to fo ia ufi ma isi ala to me to. Ia pa wa me tatou tatou ia o fo nei a gile fai ini so va ngo New Zealand tong tato ma me tato ia mai sa mo tonga ide yang isa fario sa le ia o eso ele termino ia i sa mo ele o fito no ko le tato ofisa tu ia pia talanga tu pe tangata so ma e ule au ma folo tato ni alis foi tu le o le fai ngo fio talanga o tu pe to ile ofisa le ti sa ia o lo tem fai la vai fa masani ia tato e tu ngale fa ngai na tol tu ale click x a tu mo ni vai te mi le wa matana so longa le ma so lo ni so la tu o fa ngai na ya o lo ta fa ya pa lo atu o le tu le a ona e lo le fai o le tu tu va velem fengo fie mo oi me se pe fa pe te pisi mai fenga luenga wa en fen fatino sa mai la vai lunga lo punga te fai langi ya ai le ngata folna ia o le rate ia malai titi le fi il telo temi e te whaongai nai ia o lo tam whaina wal tatou ofisa tu fui sa moa ina ia whaatele ni sa tatou agents e ma whai on tala ia tatou se le ni tua o lo temi nei ia na o nala wal tatou ofisa sa le longa ia ma pia o le nae enga solo atu iei ia tau si o le umat fanga solo tu nei te sanga ia mo me tala la fai la bona tala tele o ni so falo lo tele tonu on uma la fanga tau se me foi le luanga ia pia le la or fatino in tato Talofa Lava le fatino foi tato fina tanga le pa ia matu ai le fale a lupo ala ia le falo lo fale a lupo fa anga ia la foi en paina la fsa le va to mai fu fai la tu fata o le tau fu sale lo ia o le tūlanga mana ia nai ngau ele o ia pia ngau ia pia to se fet pensino tavale o le walu ilano ia le tatou tau le top up le nga va ai mo tatou se ia fanga solo termine o le ai o nga le pepper sa o le ia o le o tu le luas futala o na wa to telefo iwa a mai ala tu tau sang o wa bulua tatou fa to tau sang tene na le na se ia to futala ia o to telefo wa tau sanga mai ia o tele na le anga va ia tatu sei ia ono le na o le lua sutana la masa au ia ele il faso ia o tatu e fai me fa longo la ia tatu pa anga tu fu a faftai ia o le tau sanga mai a tatu o se fu o fa pe me fo ila lo sutala ia lo no winga o tatou se iwa ia so taitasi e arse te mio tangol tatou masini e tau ilo mai tatou winas pe tatou word se fulu o ana matua i to atelo i latou e tele na latou fata word se fulu tala ia male se lolo tatou se fulu ia le ala vo tatou stai ia on o tu langole e o tatou fata mo te fo fanda gaon ia fai la bona na vama mo nei familia na nei ai ngolo ia tamiti la e lo tapen na malo tamiti e manuia el familia nga leo tamiti ni usila ma Australia po tamiti le Samoa ia o tato ni usila ma Australia le la bona ai fo la familia nga ia tato ia fai kan wanga ma so se le ni fai to tu le la forta pa ma la fole ma la cosele ya awala mai fa ngai no tapa ma fa ngai no se le ni man ya la ngali sa mo mai sia tu Pacific malo ya o i si va ngai tau pensi le fiele tu no mali si ofisili o lo fa o tu ila o fio ngai tau no fa le o no le ya o atu la vale o tu langa le tu tatu click specific mo masalo le o terminate to tele ya nai o ele sitara ia umana le stara ia ona foi
ona ko file tu petono la tu kicks ala ule fa ngai ne la fo e o tire lo po ye sempre fa fainga tai ala woman transfer la tu se ni tono la tu kicks account ya ai la was vangal tu na mana mi ai le so na tu la ngai le il tu kicks ya fa so tai mi pele o ta sili mono tu fa o lo ta limão to fa ia não fai não fai tu se wala e su e tu se le auf den Rogan Clicks e fesota ia tu ia wan fai tal no ta tonga ngana e yo vanga ta wana le tu le Clicks o to tele la volta to of ngana ia o alum fa na usamo ia ina ia fai la bona so ania tu il fatino in ta tu le ya ai pastai tele tu foi mal mato no le neta ya manu ya foi auto fai va long peli no le malu so tato what no tono la mo pastai la pepe o isfo fo mo le vas fo malanga mai Hamilton sai to fit ya ole tu langa ole la vai e ina nga luenga o lo tampai fatino tu foi na Hamilton ya tono taimi le la fatino o no le la o atu se tato aue e tau mo fai o si leva tato te le to champagne nei New Zealand ia sa ole le ia fa pe tau nu ia o le nga la mo stato di poti mai la ufionga ia ma le fenga luenga ia lo fitele atu manu telefo fuanga le yaso aftai lava so fo mo le taimi e fionga la pe tele tala ilene si o titi sa ni si nei pe tala no mal tato por kala me le taia to e 20 minuti ona tala leiva 20 minuti ona tala leiva ia faise koko ala isa posko pai o tamaiti e tātou ia so i fua i fafu o le matua fia lava ko pai mar koko ala isa e fafutai e fo i lātou na lātou amatalia na faia koko ala isa mar ko pai le tele o tau sanga uma vai ia wale ala isa ele mau e Samoa le whala mata fo i na vatu i fafu ia o le maanga whangafa mo le mae o tātou tangata ia vai taimi na lātou ngau si ele ko pai mar koko ala isa lela o mai le nga tupulanga le temile le matua fia o tamati ko pai mar ko kolesa e fe tau le ya la mar tu o ngale ye ya le tamana al matua fa tele male aso ya o matua fai nga tamati si fonga la mo fa fia nga ta ya po kala mele ta ya si u fonga ole la mua fa fia nga bai tam le vai aisa
tātonu le iwa o le whawhiwhianga me le whepesi a tapma o le vai eisa mai sa maunga i se vai. Eisa ra elumoni, usi mai al whawhonga i tātou telefou. Whatala whātulu tātou tunu usa isi whao pōponga fo ili neo tātou tala e mea lo tutupu i Samoa. O le vai aso newa amata wha se e se Samoa mai whautuanga o lo longa ma matangi ma lolosi. Te munga mamafa ma ele solo. E na amata mai le aso ana nafina toe wa ia le manto le la. O sului ai lau ele o le antanuu. O se tala fia o le neva yaso i le mawai tuai o winga lo wā le tau. Peitai, o lo fautu ina pea e le ofisa le wā ai tau. O lo iai pea sa mo i tūlanga ma ale, tau o a whā te munga mafa malolonga, ma e tele le fautu ina o le au whai whaiva, e na i o lātou usta ia mo mulmuli ta ia fautuanga mai le ofisa le tau. E so o se te me wha le tonu wai le tūlanga o le tau, e na ia saonga le mulo lātou soifua, pe fo i ona maliu mai ai se tala vau luas fulutolu tau sanga le matua, mai salolonga i sa vai. E le wha awa pea ona iei le COVID-19 furuiva le larolangi mo ua taa milu fo i Samoa, le ua soifua lava mo tātou tangata o mai le temile nei. Ai ua wha amawina e le wha ai unga le tau sanga te nei male amatanga le tau sanga nei, ua toi mauai fo i numero tangata wa afia o lo o iei le siama, le foi wa pepesi tu tono le atunu o le wha mai o le fulu. O le au whainga lavo i lantou yu wha mawina le soifua malo loina wa pesia mai mamalo le atunu o lau tele. E se fulu li maafe valu se lau se fulu maleono. O i lantou na malanga mai wa pesia le wha mai, e se lau iwa se fulu male lua. Ma le au whainga tu fantasio i lantou wa pesia tu tonu lavo le atunu. E au fiai mai lantou na malanga mai, e se fulu maleono afe ma le valu. E leo to iai se isi o tau fia le whalema e le temile nei ono o le siama o le COVID-19 furuiva. A leo whaingo suenga po rat test te sa whaatinuina. E se lau valu se fulma le fitu afe, tolu se lau iwa se fulma le fitu. E tasi tesi ma le fitu miliona tala. Le tau lena mai a whaia i le whalema e wha ma mātoto i mato otua. E lona no whanga fau le ua wha se e atu iai. Mai le no whanga mua le sa amatai. E na walata atu le lua se lau o tātou tangata mamai ua wha ma le toto. Le ua iai i le temi nei. Ai i le porkalame le TV tasi ma le teitai o le tua ngai. Tu le epa lupe sori aisa i le malia le ngoi. Na ia tu i nātu aise tu alalo i le minister o le soifua malo loina. Va lasi lua pitu whanua ta fito tonga manga sele. E kaimingei, o vaiak. I le mele o tupu. Pea o tau iai si tūlanga o le tau whatabala vainga. O lau la whakuanga i le miska. Ia wala si kilo le mele. Ai mai si elfa ngā solonga le o iai le whale le an whau e tu e vane iai. Ia le tila sila le le i fo ma. E ka ofi fo ma ia ngā rue. No whalongo le iai tamale o pen matalapea. A fai avo tu ato i temi o pen matalapea le kele. Ma no nese se mo mia. E tere tangata e whaola i. O le popolengo le teitai o le tuangai. Ona o le tele o tangata ua whaama mātoto le temile ne wasilia mal se lau. Ai o lo iei le wha le tonu le tausia ina mal vaaya. O ngase o lo auto vaatu le whale mai. Sau no foitu le epa. Ne i moni e le fautua ngā nisi o fōma i ata mamai no lato fautua ino i le amatango le nei wha moe. E le teimi whanto a fausia ai le whale mai wha ama toto. O le mena ne wotu. Wa ovo marselau i a tatu wha matoto. A le au mai a. Ko kolu le lei a fōma i ngā ki aka. Al kako kaka aka mai. Kako wa fōma. E whau kua ki a tūra e pau se mene o whai. E renga whatia tātou na whaide mea. A la fo ina e fo i le tau o la tu whatuanga. Ai ia kia o kai kai o le malo le taimile na e leo se mea wholenga mai.
Kere ka ko ka ye fioki. Ola fa tuanga ko kilo le lei. Ole e fai mo uro tu tala no. Olo ia ana I fa fitau. E tau ona solve nei. Ole I fa le tonu ia conflicting o ka. Ele ngata la nei a fa pena fo ia pam. O ia vai. Le taitai o le tuangai, tu le epa lupe soli aisa I le maliele ngoi. O whata tia mawhailoa mai le ka lena laka pi Samoa, e le ngata o ta alonga mta milisanga le awhanga solo I te tonu le atunu. Ai whapere foi ta alonga whaavao malo le a whata sia tuai awa le atunu, ia li matama I tai. O le tausanga nei o le a amanta I ta milisanga Union I tu malo, le whaamai e le masino mati, e whātau nu waisa I linga siampini. O le ta milisanga lo na ono fitu valu a le taito fitu o le Vodafone, wa le whātau nu wina, e o tolo po atu le masino se tema, se e mai e le ta milisanga le taito fitu le te wila nei tausanga. O le masino me u whātatia mai al ka lena laka pia le antunu, le amasi ia tuaile awa le manusina, mo le ta milisanga ale nei tu langi. Wa malanga ese le au taito fitu le tātua tunu, e le whai unga le vaiason te nei, mo isi vai o le taamilisanga o le HSBC. Ai o le masino Iulai, le wafatu langa malanga tu tātou au manu Samoa 15, e pui le siampini le olo latu umia le ipu o le taamilisanga o awal Pasifika. O tala ia mai Samoa, manuia tele le tātou tunu nei fo iaso, whaasai foia. Talofa Lava o talafou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 12 Ianuari 2023. Na whaailoa mai le kamupani o le Neat Meat, leanga o sia le tuaiga sosisi o le Harmony Brand Beef ma le tuaiga o le Caramelized Onion. Tangata lau tele ina ia awana I tau mawhaina ia I tuaiga sosisi. O loo pipi ia I le aso e tatauna tau mawhai I luma mai o le aso 20 Ianuari. O na o masalo mia le iai o ni vaenga e le sawa le mu le taumafa le blue plastic. O iai tuaiga sosisi o lo fatau ina I le New World, Pack and Save, ma fale o lola iti ale 4 squares. O lo fautua ina tangata a fai ua mai au na whaatau, e mawhai o na whaafiso tai atu le kamupani, ina ia mawhai o na toi whaafo I mai a la tupe. E tusa o le afol sifuru lua I le awa uli ana nafi, na ripotia mai ai e se aiga Wellington e sa tola wapi I se pitonu ui wairarapa. Ni tangata se toa whana wa aia o atu malau papa wha se e ai le sami. A o whianga ai le a ai ma le maalosi o le a whao hale ana nafi. Na ta ua le tina ia Kelly. Na o atu I le Riversdale Surf Club e ave ailona alo I se porkalame mo le tuuanga wa onga. Aina ia wa aia ni tangata o anga I atu e whaase e wei le lolo wa o le tau ma le tele o la au pa u o lo fe ave ai mai le sami. Na ia wa aia se puli o lo ofisa e whaianga luenga la vea I le sami ua o atu e tapunia ma whaasai la atu me le matawhanga o na ile o saunga le mu. O Kelly malona a inga na tola wapi le Riversdale Holiday Park bei taisa le mawhai o na toi fo I mai ana nafi o na o le tapunia ai o au wala I le vama mastone. E tolu ni whangu vai la au le pickling paste na to e sea mangao ia mai le whale mai tele Waikato. Vao le aso 2 te se ma le aso 10 Ianuari. O lo o talo sanga ina I leo le mamalu lau tele. Mo se fiso soa ni awa le tausa I lia o vai la au o nai matua I o ngaunga matua ni a fianga e a fia I tangata pe a whaonga aina. O lo o te wina I ni whangu pa au ta I 5 mililita ma e ono mua I le pa o le tino sector low. E mawhai ona tau aso ai pe a pa I fofonga o se tangata. Mai mawhai fo I ona whai ina tele ai pona ai vi pe ona ripoti e leo. O lea vai la au e whaonga ai whale ua mea mō luenga. O loo iai le pupolinga te leo. Ona e leo malama tangata na ngā o ia le matautia ma le tūngā o tūlanga e o iai. Pe asi se le whaonganga o ia vai la au. E luas fulu tau sanga o se tamai taisa a vela na talo sanga le whaamasinonga. Ina ia awane I whaalawi loa ina lona igua. Ta lona loka ina I lona sawa ina o se pepe whawa I aso.
mai I wai na maliu le masino Januari le tausanga na te anei. O le pepe whawai aso na whaanatinati atu I le whanemai o tamaiti au kilani. Mani manu angai lo na ulu peitai na maliwai lava I le aso se fuluono Januari lua lua. Ua whaamautu mai I le work safe, o le awhai se suenga I le mata upu na tūlai mai I le aso a olumana I le whamana tuina o le tausanga fōu, ina wale lea I lunga le ea se Bouncy Castle I le Frickerton Park I Tauranga, ma manunu ai nisi, na ta ua I le sui o le pulenga nu o Tauranga, o lo o whai a fōi se la tausa ili ilinga I lea mata upu. I se reporti mai se tasi o tamaita I sa ia I le aso, o se aso na matua I malolosi savili, ma sa tatao na levo na tuu I lalo, peita I na whaafua se ia o na lelea I lunga le kaso, ma na te tali tonu sa to I titi lava tupu ai se whaalave, pei o le whaalave whaapea lea na maliliwa I tamaiti to o lima I Australia le tausanga na te anei. Ua amatalia nei suenga le work safe I lea mata upu. O le asona na fina lokai nai se talawa o sifuru ono tausanga, ina wa masalo mia sa awai I se o sofa inga, na o sofa ai se fale o loa leitu I sa sa ai o kilani. Se ripotia leo e toa whani talawa o na tamawhai e talepe se fale o loa whaonga ai se ta avale, I Mayfair Place I le aso fito Januari, peita ai ele I mawhai o na ulu fale totono. Na whaasolo atu ia li I se dairy po se tasi o whale o loa la iti, ma whaamata au le whaata o loa ai ave whaangawai sika leti manisi o loa. O loo tausa ilia nei leo le isi to atolo I le taimi nei. Ua whaatupa ina le matanga luenga o ati na ai maala manuia, se polo ke ti taira fiti I le a ai o Gisborne, e fesosoa ni ai mo le itu pāwa lii, e mawhai ai ona fi whaasoa I a lii ini whaafitauli o loo mawai le o langa. E lua polo ke ti ua iai nei tutono New Zealand, tasi I Gisborne, ma le tasi I Tauranga. Na ta uai le sui langolango o le pūlenga o le polo ke ti I Gisborne, Tim Marshall, o se vaenga tā ua tele lea mua lii, e sa ili fesosoa ni atu ai, ma whaatana no ai mata upu e whainga tāna whaasoa ai I o lātou a inga. E se lau I wasfulu ono a wheta la le tupe na whaatupe ina I le polo ke ti Tauranga, se lau a wheta la I Gisborne, a wale whaangai o inga o le polo ke ti. Ma le naunau ta inga ina ia iai se suinga mua lii, ai mai se lii o lo whengai ma le tele o whaafi tauli. O le tele o le nenga luenga I New Zealand ma whaavao malo. Ua tau la ai le tau lima I nolu I tau matulanga lamatia o tangata taito atasi. O le whaamu muenga I ato a tele ali I Emanu ai I lea porokalame. O le asona na fina lokai na isi talawa o sifuru tolu tau sanga I Napier, o na ono o masano mia sa awa I o sa whainga, whaonga I ta avale e talepe ai fale o loa moninga I o inga whaanga oi. O lo o whaawa au sue ngā leo, I le toea lia e mai ai o lea whaafi tauli, I le amatalia ai o le nei tau sanga fōu. Ua whaailoa mai e le au whai whaatoanga, le ono si iti ai lunga o le tau o fuala au aina ma fuala au tama whamata ini a sonu manai. O na o le te leo le awhianga o iai nei whaatoanga mai le a whao hale na awhia I le tele o pitonu uma a ai I le motui mātu. Na whaailoa ai le peristene mod whaala putuputonga e na whamawhatoanga I Gisborne mawairoa, Toby Williams. O le mamafo ti mungai whaaleanga I na I le tele o la au aina pe o le peri maisi. O se whaanonoanga tele lea mo le au whai whaatoanga. Ma o le ato si ai lunga le tau o nisi o fuala au aina ini aso lumanai pe o na ta uai Williams. Ma o lona talitonunga e le ai se a whaina I le tau o manufasi o na ile o iai se a awhianga tele. I whafua to New Zealand, e iwa tau sanga o se tene I titi mai Amerika, na ia mawaina se nifo se malie, a o tawhawhao ai malona tina ai le matawhanga I Maryland I le Kirisimasi. O le Megalodon Tooth, o se tasile o nifo malie e o atu I le 5 futu le umi. E tusale ma le umi o pasifo ngafa le lua e wha, pe ona ripotia le au atamamai e su e ina le ngatai fale. E whai tau a whetangata lātou te asia o ngā sami o na le mo o ma le tau sa ili o ia nifo. E se furulua te si ma le 5 cm le umi o le nifo malie na maua moli, ma o se mitanga ma se whiawhianga tele lea molo na ainga. Na o atu moli malona ainga I le whale mataanga tele le Calvert Marine Museum, ma whaamautino mai ai le matanga luenga le itu ainga nifo ma le malie anaina. E lata I le 5 miliona tausanga talu o na mate le malie, ma o se tasio malie pito sili o na tele le lalolangi, e tu sa ai Marie Poti. I ta alonga,
Ua maua ai le taumafainga lea li isfulono tausanga mai New South Wales, Luke Tally, i le taalonga o le si imalosi. O Tally na o le sifulu lua maasina talona amata i le taalonga. Peitai, ua tolu matati a fo ua ia faatuina i taalonga le taupulenga. Ele i lewa ona toi fo i Tally Australia. Talona tau vai sa ilinga si ampini o le si imalosi na fai ai au kilani. Mana ia faatu wai le tele o matati a fo. Sa amata mai le nau nau ta inga o Tally le taalonga. Ina ua alu i le fale koleni ma va ai e fia fia iai. I se whamatalanga lana whaia o ngā Aiden Potts. O se ali e fina o tele. Mai nofo masoifuane i nofoanga e ai ni whatoanga malafu manu. E te leina la le whilo ai matali le tele o aso. Ai tau anga lava e la foatu ata na te pueina o lo koleni. Ma whaia na whaamalo stino. Ma safa te ia o ia i le tino u. Ai maise le whaamanuia i o Tally i le tele o sa ilinga si ampini i le lalolangi. Talafoia me le sifonga lau mua, mo le nei vaenga o le tai au.
Mai a tātou telefou te maura vanoi whafonga i le se fulu ma le lua i le au le nei. O le whawhiwhianga mai le ta ui o whātunga, ia ma vivinga o le awhianga manase i sawai. Ia ui fulu whamoe moe o le tasi i le au le nei, a mata mai le tautua le sunga ta Jerusalem Sam mai Samoa, ia il polokalame o le au auli. Ia o le aswa tai au e umalo le tātou sauri ngā lotu le tai au, Kolosi atu lo tātou whasal launga i le tātou ofisa i Lalowhaia. O le asau i tai au le polokalame o le ata o le tai au. Nono winga. O le tele au polokalame o le tai au. Tusi o le taimi o le tai au i le asfora i le atai au lea. O le asau i maisa mo le tautua o le tātou li. Tio lo ngā lue mai ei le uso a ta Jerusalem Sam, whatalinga siri ala ei. Simona se mo le tafa i mo le fionga la wano ati i lawa. O le la a solo mai tātou polokalame mai Samoa, i le aso atai au pea uma le tātou sauringa lotu. Manatua, o lo iei pia tātou i le malolonga tātou polokalame, ia tele lava ona i tātou whawhiwhianga, ia mana i tātou whamanatu o le nei vai tau, ia ai mai sona i polokalame, o lo iei ni le sona tā ua mo tātou. E peo na toi whanga solo tu ai polokalame o su enga whasai nisi mo na whamatalanga, Atal noa toi le fionga ia alu poen tafi le fionga whamsanga. Ia o alu polokalame nei e, to tele le malo na tunu o lo whai loa mailo lato fia, tele foi nai mea fau o lo lato mauai i le polokalame lea. To e maufuila la vinoi whafonga i se vai ngal polokalame na po o wa polokalame i o le tele ia, le toi au wa ia tu e whafonga ia, ia ma whamanatu i nei vai ngata ua le soifuanga, e misi lavo o tau mafa, ia mawaila au au ngā i tutonu, mawaila au lea o ngā, ia mawainga tā ua ilo tātou soifua, ia polo soifua, malo une yola. Ai, o le awha ua tātou whawhiwhianga vi pese, o le aso whareile o mua ma le stona isi o toi whamautu atu pēr umar tātou pese. O le vai aso whaule tani mālo i wai kato, i au i o le atau vāle te to fitu, lea o lo malanga mai e le au o le tātou tunu. E pio le mana i o tātou ie, ni usila i le iasta alonga misi le Sky TV, sau uma le Sky ta alonga, ia mwhaifuna mai mo ile tunu uri vai aso fau pēr tātou au lia. Ia male isi vai aso i o na tu atu, ia le a whai e fole tāmile sanga i Sini, Australia. Ua tātou tūna lata atu fōle o ngā tono le masino Januari, ia o le tele wa onga le whanau, ia pi ia e i le whai unga o le masina nei, ia pole amatanga fo i o le masina fau. Tā pena fo i nei mātua walto ia e wa onga le whanau, ia misi ata maiti o mai le primary school pole tūlanga lua, e o atu le korisi, ia pole vanga le intermediate e o ngā le korisi. Aua e le tau ngofia, le tau lava lava onga. E misi ala, pea whai o le tamaititi, ni whātau o fua onga i le tau sanga le nei le ia nai, tau sanga iwa. Ai o atu tau sanga sifuru, ua sui o fua onga, ona ua tupu le tino o le tamaititi, ua umi lunga, ua te lelo na tino tulo ua. Ia to ialu fo ile istupe whātau ila valavu. Ia ai mālolo nsa i mātua, o le mea lava tau tātou whaia, i o whātau lei o fua onga le whanau, o la tutusi a onga, ia mtapena pena le lei mo le toia e wa onga i le tau sanga le nei o tātou iai. Na me pese le Polymite Express Samoa of City, pakitema tai au.
langi matano fie, ole aina mo ole la tumalie. Samoa lo fasili mai le Polymite Express ya ole pese ole Samoa lo fasili ya utele lope ye sisi o tatu tu no mai moa o lo ilunga o le tatu ala le Facebook ma le YouTube na te ilo o ina tu sia le pese le Samoa lo fasili ya fai te ilo na tango le ta umai ia wafo i ma nei fo tatu faso ya Samoa o lo fasili Pole a e sau tali, ia fai te ilo le tali na tango le tau mai. Po ai. O le si vai ngana o mai tau winda na i tala i e te ilo ea o ngafo i mo. E tau ai a o te ose sela o manatu na wa. O le to tele tato e mo o le talo le talo ni wei. A ia ua ia. O le matua sampini a le talo la ua maua i sa mo le taimini. Talo le u sau i fafo. Tele me o le manai a pe asaka, manai foi pe atau tulo. O le matua manai a o talo i wei sa mo. Ia tau ao no le nau tatou le talo le mai fiti le mo le talo ni wei. Ia u te iloa u ia u tuhasi mpini ia le talo la u maua le atunu. Ia ua ia fotau mafoi, ia po tau mafutanga. Whamanatu atu ia tui pui o le whamai o le COVID-19 furuiva.
Le walongo ina mai so ifua malolo ina, mo la tau e fia whaia le pusta lo na tolu, lo na lua. Ia, e mawhaia na e vili lau fo mai whale a inga, e te tala noa iai. Pia pe te manatu, ia, e te nau e whaia le tui le nā. O le vai aso le nei na o vai atua i Samoa o whamanatu mai le se lau tau sanga o se tasi o tina matua. E swafa ia pa lepa so o alo leo. O le tina le matou nuu iso vai. O va pesole. Te le to e whaalongo i silo matua o pa lepa. A leo o te ilo vavai atu, le vutu fai tau utu i sinu spepa i ono saua ilo na ata. Ia ma le whamanatunga o lona se lau tau sanga. Ta te mana tu aso o tola i titi sa vai si o matou nu. Ia la ta ele matou ia la iti di sami se tu loa, fai solo ta ele ngal sami. Ia la sa vani an silo matua o pa lepa i alu e, ta tafo i lava lava le a inga le vai. Ia mo foi to sa vale silo matua e alu i lunga wai, no fo la tau li pito i lunga matua, no fo i lalo le ai. Ata tele ilo fa peata ita ia ua, ia tu lo, ia fa peata ita so li silo matua o, ele o soifo pea, ia ua te iu se lau tau sanga. Ia mo oiolo e mafuta me le tatu tau tua ua, fitus fulu, pe onos fulu, ono lima, fitus fulu, valus fulu, ivas fulu, se lau au tau sanga, o kasi, le leo le tau singa le tua ia te oi, ia mes foi fa malo le fa nau, fa taifo le fa nau mo, ngā luenga le leo lo whaia, wale tau singa o le tatu matua tausi. Na o fa no no lava, i le isi tu, pe alan ta fa no no. Ono le mata ala o ila tau ia tau si matua i wha manuianga. Ta latu fo ita ita ia o ta wa ai e ina i a inga i Samoa. O lo tau si e si o tinamana i o tei. Ona i le ini se tau si a i lato. Fatua fea lato whanau. I wha mai e whanau e le alo no whai e wha pesona. Ia no whaftai ale e na i o uso fo ngā luenga le leo lo lato whai o lo. Tau si e na isi lo matua nai. E lata i ai il matuai. Ia ona i le ini se tausia. Talo fai, fa pea i tai le tupu i Samoa, me le fa pea fo i le tupu i tangata Samoa. O le tu la fo ina ona i matua tausi. E le tausia sisi. Ale mea teo foi. O le i fafo, le si tina la ule ta ule usuafa. O le si a inga le tupu le fafita uli le. O le i fafo uman whanau. Ave le fatu tuanga le tangata le Samoa. Na te tausia le lo matua. Ai mole manava lo matua ya so uma. E le tausinga. E sa ua ina si lo matua e tamiti. Upu e tala matala la fo iai. A le la fo la fatu peatu le ainga i fafo le tangata le tausia le. O wofo. E o le si lo matua e nofo si lo matua lo le fase apanau ia. E iei le whanau e Samoa e le imsisi alu esi. E alu asilo matua e tau tafula na ti. Faila na mea ai, swa pia sole. Talo fai sole. Ia. O misi e la tau whamanuianga, no awa vai fo i la tau ele tau si matua e sa waina o la tau matua. Ia, ia uria lima sifuru lono sifuru tau sanga. Ia la o malolo atu i tunga mau. O maina mau ai ele ni mai lelei. Awe fa fonga mai la tata por kalape le taia, utele o fato nua oe. E au te whamanatu ia te oe. Wa aina i o mātua po matua tausi lelei. O manuia la ia, e te tau na maua e tātou ia e le mātua tele. A le maua e oe, maua si au whanau. Ia, a le olea. E le ai se manuia, ai ole ao o mai ni mala. O le mela nata te pole. Ia uone ia whaina isi isi. Tausi le leina i tātou matua tausi. Wha māloa tu fo i la tau o whaia le whaiva o le tausinga o tātou matua tausi. Māloa mo lau ngā luenga le leina e whai. Wha au pēr wha manuia i le atua e ate oe. Ia o te alatu la. O le tausi se matua a inga nei no matua e. O lo atu lo wha atu se le lei o tō mea nai whai. Ia wha au ai pēr. Manuia nai maua e o tau. O le pese lentu sia e le sunga i le apai teo whai lua. Ia, a fia fai se tala se si au tō ia teo whai lua, na whaile ia i wa ayo whafonga mai ni si o woa le pai. Ta si le pese sa matata noi ma le sunga le pai teo whai lua, o na mate wo le lei ma le sunga teo whai lua na maa onga i Samoa.
No wa vela ye le isi message po le isi le a fia utau fa. Ma na ye fo ya tu si sa pese ile va inga le. Mo fa manu yanga la te wi ma tua. Ala la o mala to le tu mau. Ile isi ave yai. Ai ma le tu si sa pese. Mo le fa manu yanga o malie le loto le matua ile tau singa le au. Ale a inga ma le fa na. Yo na fa ya tu lo le. So mai se yo fa manu atu. Yo si mai la fa fonga le fa vianga le ma sunga te o fa ilua. Mai lo tama mea na o tau si oi fa pele pele na tangi lava mea o mai o ulima o nau le mativa na eta o to i le mafana fana lo fata fata sale i maua sa umoi le patu patu o le maa na o taua na wile atua ya e manuia so lumana i mase whanau i ola fia fia ta te popole a so umane i maua oi i se tino mai le mamau o le alana o si oi i le fale mai e o mai wai o la utau singa wa ola o le fatu na o fai le le na yo ulima na utoe mana Tanga maisa lo ua fafine lo ua tali umau lo lima si ufa manuia wa e matua wa e tino malo si ma e atamai wa e se fui o le nei o langa wa so i fuai a e fa atau ma a mea uma ona o le fa aola o i au lo tau taipe a mawai atu lo le iola Tali umau lo lima si
Fofonga ole la mua. Ile falafa asau o lau tapua ina mau tulo Samoa yo sama pa ia tu mau walanga fa atua api nei se mana tu mo o ngai mo moli atu I fatu nga fa Samoa ua pele lo u fatu Matama ita isalato ta imatali bese fa Samoa moni oka esi amupini o bese nga fo ifa ale anga Yesu ilana fa aola tanga wata ita ia ita to ile malama wata ulota se fo I ole puni matatongo lene I talu fo I lau fa alongolongo o musika fa alai o mata ai tawalunga I isina ata masa afinga ia mautu o mafutanga e momoli ai fo inia o ia tofu mafa alumanga ya lava tau so ai tatou ile folaunga o vi inga fo I olau fanua o lo tatou fa asino manga Samoa oe ole penina ole nei vasa ua tau lota
se whānau a Samoa i le musika. Ua tau lota ai, malo le tau mawhai. Whai pēr whai ia mawhai, Samoa o tāpua i mai. Lata au au nanga ia tau, tua ai mo Samoa. Whaatau ai le tangangana, o lo tātou whilena. Ua tau lota ai, malo le tau mawhai. Whai pēr whai ia mawhai, Samoa whaafofonga mai. Lata au au nanga ia tau, tua ai mo Samoa. Whaatau ai le tangangana, o lo tātou whilena. Au whianga o le rei taimi o le tae ao ia ma le sunga i a pu e fua sale. Tasi whio tam whanau o le tātou tuno ia ua i longa fo ian pese nei fo i takton fau sunga i alo ese pu e fua sale. Ia mai le whianga sapari i savai. Ia mai si ona nuu o le maua. Ia mana ia le whatunga. Ai fia si fo i lunga o lana YouTube channel na ia le sunga alo ese. Te maua i le tele o ana musika ia mana ia le whanongonongo. Ma si fo i lana pese phone na o le tau mafa Samoa, le masana tātou i tūtol wā. I si aso. Ai, o le la tau runga le tātou proklame le atau le tai au na i whawhiwhianga o VPC. Tā lori sifuru, na usi mai leo lau whafonga i le tātou proklame suenga whasai nisi mauna whamutalanga. Te le i o mea o ngā no mou le proklame le. Te ilo fo le afso soni fo iawe. Le fo i whafonga mai to telo le tunu, te le la tau mea o ngā mou le proklame nei. O le tā ua lo tau mafa i se tau mafa. Ala e te malama la mapo le alo nao ngai lo tino mo lo tino. Tino sta maiti. Lo fatu le tato au whafonga mwhamanu i atu le tai au. Ia, le tāle tato pese ma le sunga ia kini ai. Ia, ona tau lunga toi leo tato whawhia fianga. Tai au. Te le i tu ua u O a unei toe upu e fia whai atu Si o ua tali O le alofa ia te wilo fatu Tuaina o nei upu Tusi I loto ma fusi lolu Fusi I o lima Wane inga lo mativa
Toi whatalofa atu le whawhonganga le tunu le nei tūla o le tato porkalame nela matatano atu ma le sunga yalo Brian Duffy. O ia leo lo malua fo I mta upune su e ma so swani mai fo e wha mamlama wha mtalanga o nisi o tau mafa mala au e pei o na ia wha maumaunga wa umo na wha Yesu su e ngale au sa e nisi. Talofa lau sunga alo. Talofa lau fionga hamasanga maisire malo la wha ngaluenga. Talofa Lava. Malo momo lava se I atati leo tamta upule o mana na fasi sila foi tata no al kukama karoti male avoka. O leo tau mata ulta por kala me faso solo mai. Na ta o meio antitoxin if so ni tuli se ele au free radicals foi pole au vaenga ye le au ngai tono tatu tino. Ia ale e mai e mafoala mavaila au ye fa pe o mona muli mawina o ngai lenga se ngase. Ia tonu o fala au la tata no ia e masani mo tata o tele na mo ko salati I green salads ma faivona ma koka I falai ma po ani faini supo. Ia tata no amata kukama. Ia wai ese foi to nga kukama. Ole memo mo kukama ne la vai. O sa mo tele sauni. E tele ina fisi ese le pau to a faida I ol kukama. Ia o sauni. Ia mai le sala ki usa wo ma pau ol kukama. Tele lopo la le se ngol tulanga na. Ia faftai a famsanga mo fafsiti. Ole kukama. Tu sole ole
o le si fuala au le faisua e tai e au ainga whaatasi ma le mileni wa si ai tuit a pe atipi ku kama ku i kia falling on melengi e fatu tonu ma le anu i ole ano nala na i le ku kama e le pe i ole ano le whai ma le talo wala danga ngal masua ia ale angora wali i la e ku kama i le se masua i le se suka ma wai ya wale le ngase suka ya wala tatara ia mai suka o kamala le va fa tele al supo pe ai mata vo ya wale ale pe ona ta uma fa sili le tulanga le fisile le pa o tu tama se tulo e tele io o vai la au ngana ia nei fo i vai la le pena ta o antioxidant ia aso nga pongo o tama e foi male vai la au nganga ia il pa o tu tama se masani ala o mai tau i te mo Samoa e pe ale fishing al pa o tu tama se tulo o i foi mo le tui foi na le o pe o sal o foi a fa ko inga ai sa mai e fa lo e fa fole o nga o pa o tu tama ale o ka sa ngeo ka ki ro ku i so nga e fai e sa o ali ko e mo e kele e me vai la o nga ai ai foi mo vai la o nga ngai ko kongole pa o ku kama yo tai pe o ta o i pokalame o mar nei o la o popoto e se le fai o vai la foi na le pui mai le la ai to e fai mal vai la o te to in city le o mai fa la fua foi na le mai ai la to e la titi la le vai la o nga e tasia le o in city e le to foi mai ai fa te le ala i vai la e pui mai le la o mea nga o vai la au nga class nga ka o antioxidant o vai la au na pui le la au mai le la i le mam la mala le va e fa nga o le UV light ultraviolet ia e masani ala tatou le UVA ma le UVP le fa nga ia ia kurimi vo nga le e tino pe le la ma roitu ia o la ki na mo mai la wa fo yo kui kia le se la o la uma o la au e vai la una e pui mai la au de la ia o tele vai la au na i lungo o la au o la ki o mana lo fa nga nei tato lo mo wa ye kulimi e fa na pui mai tato tino mai la o no la au kui o la au mai la o do yo la uma e le vai la au na pui mai la au mai la e ma tau lio a fa forma to no ai pesi le ia tulanga le ia ta le se se ngota to mla o la au le faina na ta mo e foi se tu lo pe o la fi la le o se me va fa la fi mai male la la to e tu ma wa a pe o to al morfale e tu ma wala au lu mana e le ira se fa ma lo la ai fa nga la ia mena le vai la nga antioxidant e ta fiofi e fai ngo UV blockers e ta fi mai e le UV nga male a fio la au le UV light malo ole tato foi mela ku kama i vai pe ole ta fanga fo le tato o si mo te vai e pe ki se ia pito fo le ia no lolo ya le na a pe el apulpulu na sa we ia ma fisi ia tonu ole ve ona na ole ku kama ia e foi le kukama me na e fai ngoi latex o la uma la ye o latex o uma le na so inga po le ato no ma fu anga ala na fai ia e la au ia le foi tula po se me va te to la o mo insect ai vai kukama e se e va ye pese se me fale to no tino ai na ele o normal si la latex nga ka finga pe ole peria mua po se ole me ka mua nga le ku kama pui e se ki ole latex fa ia ava pera o ma ke le ia le se ia ko kongu ale fa kali mai si vai la kongu la o ki la au pe ole si ma le fa i ma le ulu o vela o manga i latex e le ala o fa kuskusa ko sankis e le ina le ngala ngala kama e ki e ko inseki nga la fa la fuanga e fa la vela e fia la nei la uia fo la uia pa vai mai inseki vai mai lo tangata
A tonu e sa o le leia, fonsa. Mera e o foi ngā lue ngā le li. Wala e sira fia le are li. O me e aona whao ngā inga tangata. E le ila se me ono a fia tangata. Ala o tui whao popo e mawaila au. Ia whao ngā inga e pui pui e talo tino mai le la. Ia tu atu mawaila au e au ngā le kensa mai si mai anga ngatari ni. O ngā lue ngā umar tatoli. O le tūlanga la manele o moto le ma se suka I tonu ina a. Ele se suka. Awai si vaila au ia ma vitamini ia o ngā mo tātou. O le kukama la tō. E tusa o le fuala au aina o vitamini. E le amarisi me, e le fwini protein. E le ini protein, e le ini vitamini, e le ini suka. E le fwini ni meo ni fats po ni mongi ngao. Na vitamini ya vale lisi o vitamini. Tu sana vitamini ana tu mula au. Ia mamela na o minerale le fa nga tato le spasu le toto le ta o electrolytes le o vai to pe va mo mo le potassium ta pe o le fa. O te lo o potassium ma sodium pe o minerale ta u ai o le tino o no feso ta inga nga musele a ese al potassium a ola au. Ele o mai fa ta si pe tu sare lu le e se al mo lunga potassium la ko I la au pe o la o mai o so I mai spokala me lua tolu lo marne e mo lunga e se al potassium la ko a tonu a pe a la vatula o lu I alon fana o Samoa pe e si e na te so pe a se mafu anga e mo lunga e se al potassium la ko o le lei ia o le si me pe tele le vai I tele vai I o tele vai I le kukama fasu riva na te vai fai tauna ia I tonu le ia wai o le sila vai ngol fai ngol kuka ia wa a kuka foi le lai mata a tonu fai ngol fiele upuna e tau mafa mata le kukama ia nala mo mai o ia le leo o vai la auma me ia vitamini ia a kuka foi fabela lo inga la sui foi ia o le mea la fa fai tai te le me o vai la uta ua ia le fa ngol antioxidant ta ua te le vai la ona ia tatou me ala vai ale tele o pe o fala no se tu lo le mo le ya e se vai pe mai po fala se tu lo pe saka ver kukam a wasa I veo fa ngo ko slo va o ma masalati pe la lo le ya e va nga lo papa ele a fa pe e fa vevela le kukam ia wa misi u mala me ta u le ya a o fia la va le ai la o si o ai mata le me si le tuna na ta o fiu mai a pe anta o foi ta fa nga na fi scientist e a fia tele vai la au ka o nei le me o le vevela e pe o tulanga silia tulanga nga ta e o fa e fa ngo fi wa mfaiana na ta ma fa pula fa ia o me fo la uina e silia tu le fa o sa laki o ina le ala ai mata e te ta la ta o fiu mai e sui vai la wa pe ia fa fita urina I vai la au e au ngā le tino o le vevela I Samoa e ei taimi te tango kua I mo meo kukama upe o pula ia o ka ku Samoa I tau pula lo le whao ngā tātou le aia te le lope I se mafu anga awa tātou o pula ia ai mai se me whala wana pe o le fia tau mawhai ono pe o watua vai e tutu sa le ai e kukama mal whai e iei fo le kasa le tasi e sui mai ai le taimire mata I le kukama ana I le taimire le pulai o le taimina e ready ai le taimira o mai fatu ana tu se o le sui ngai le ana fai le kukama la tau moia lau fa vai le kukama ma sauni na fa sala lau ia fatu ina e ola mai le kukama fou a pe le leila I turanga ia tātou mana o ia umia ona mata le kukama foi na le ono tau mafa ai le mafai foi la no tau fia le tamana vai la ia pe ele isi le po isi su e ngai e fa ngai la vai la o tai per fai o fai o ma fai su ai le kukama nei vai la ona nei le pa o kukama o te le lola po isi su e ngai fa ngai la le vai la o le ta o fia le pulo le kukama pe le ai o ele ma fai no fa se tala no te lo mautino pe po fa se su enga ai a fa pe
ele ona tu le ku kama pe fa ngal vai la le fa ngal fa ia atono o le si tulang ta ona e umi ya ona le ku kama o le se vai foi se va tu ta mai sta to pese le ina fa wo le ta no Talofa le tato afa fonga ni tula ma fa tasi male sunga ya alo Brian Duffy Tilton Road fo itulanga sa ilinga ia mwaila autono tau mafa o le sa mo motul ku kama i o le la so mle karoti sa ofisilia tu al ku kama tetele ise atu e pe o le mo watu o lo ia baila au nga mo tato i awala ise tono o tau mafa ni e ye ni baila au nga mo le kanisa ili tono ku kama ia e fai asite le baila una mo wa ku kama vai la una le fa nga la wo na su mai foi na utare le fa su ia vai la le mo nei mo le anga mo kensa ia be si se me fa sanga e duoto nga vai la ia me pen to tano nga ia me o vai la kensa le mo le ile sa salapa ma le si mal mo so oi ia e se na class le mo le vai la aula le mo le kukama de vai la kensa e si wow so vai la mai o mo ngi la langi e fo ia ile kanesa ese uma class ese to inga vai la ale mo nei ia ole vai la ole sa sala pole si mal moso e kasi ale class mai la ulinga to pena vai la ile ku kama ese foi la class le ile si vai la ole e ngai ile kanesa le chino se chulo ia tono mena lea ngai fo le tato ai to nga tau mafane walo ye me vai le awe ngai fo i ai pe tau tong fi fo i ngai se na o le le tase mai la ile karotia le sina vai nga pe o lo tato nunga le fa mai tanga ta ai to nga ai le yo mata yo fo fonga lo va ai ma e moni la kam tala wo tu sole o le karotina nga fa nga le vai la au le e mon mausi fe mai e le fo fonga ai sa le ya o mo vai la au na le karoti tu sai fe mai e su nga we se ata fa ia scientist na fa la tu su nga fe mai o su nga na fa le fa pe le pe fo ia o su nga na fa po le ale risks fo nga le po se fa le o vai se tu lang fa nga le fa ti le vai e mo mai la su nga o te le pasenge e fa le vai il vai la le improve vai ai cycle tanga tamani vai la nga i tono le o kaloti ngai e mo lunga vai la nga ngai fa pe e fa le ai le sila ai foi la male si vai la nga kaloti vai la na e so ani foi na le e pui mai le ai mai fa mai fofonga le ne ya cataracts ia mai si mai o fofonga
E foi malisi vai la una ile karoti e fo ia. Wala vale au nei tono karoti na o ngā mo tatou so fo malolo. Ia o karoti. E la titi le meole. E la titi le suka na ia. Ai so mori ale vai. So mori e le suka e a fa tu se le kukama. Per kukama ia e titi na masinga fa no e ta mai e mato e le se suka le kukama. Ia fa pe a karoti la le e le suka e la titi. Ile tele. No ia la mo meu carrot juice e te ma fatanga tele a faina pa paru vai ile tele se meu o se suka ile karoti al karoti la to ia pe o karoti e tele le meu le vitamini fo inga ia karoti tele vitamini na karoti ole si me te ma fa fo le ai la au ni ma fo fanga fo la lang e mai ku kama e la me mata tele ola au e mata mai o le la me mata a pulo sam al karoti e se alona lan o le me fa pela o le se senga o la uria te pira o la au e pe o le ku kama ma le esi ma le fa e ma vai la umana na ele vai la au na e la me mata i lanu o la urina ona e lungo ele se tulo ia o vai la unga e fai ngoi chlorophyll e vai la una na ngo singa me ai ole ale la o le karoti ele ilunga ele e la le palpala ele e foi la me vai la au e meu antioxidant le fa nga e la uri e lunga le palpala le pupu me la to le la e mo la vai la una i la o karoti ai le mawala i e se foi la antioxidant le la lo le la lo palpala i le tutu sama mal ku kama malesi mal fa ya wala nga lunga fa ngali karoti fa nga e tama fa mata e foi fa e tama fa bela ia atono le mea tasi e se le ia vai la au mo uma ato tope a tama fa mata i lo le fa bela wa fa bela la su ye foi ia vai la au le ton te pe a fa tu le mo sanga i me vai la au ia o nga nei i la au lunga palpala e a fia ngo fia le to inga vai la au nga i le me o vela ia karoti e se foi lona ia e se foi le to inga me e nga karoti la to ai o le tulanga i karoti e le me o vai la au nga e a nga i fofonga se tulo a fa pe e fa vela wo fa tele ina le mo lungo vai la aula le antioxidant peu fa fe ngai ma me vai la aula lungo la lungo ole para se tu lo wala vela lungo na ya foi wa a fa vela e vai na pe wa afia ngo fie ile vela e me vai la ole antioxidant lungo al karoti a fa vela e al karoti e pe fa tele ina le mo lungo ole antioxidant pe la wasilia tu na a tasia si ona ponga ona e ole vai a ngala na le de a nga nei le fa nga nei il karoti e te ai ia nga sengas e ile vai la ola na e a fie le vela e tasia vai la ola e a fie mo fie le vela al tele o vai la ola le a nga a fa vela to pe wa lu nga ma ro si o tama o le le ati pe o le ati tu le se al karoti mai si me o mo so ina ye le tio foi la wa te vai te le o tau ma fa foi ia inga sa la coleslaw ka tau ai se karoti foi le mata a le tele o fa o le kukango karoti e fai fa vela pe fa supo pe fai se falai o te lo o tulanga o mai ko ia me ia wa o meu vai la u ni o le fa I vai la u ai le mana o mi so o uma so nga ma lo ya ia tu no palang po Europa ma America o lo la to ina ku ka ina le nga ya vai ia pe ku kama la lo va nga a ku ku kama pe o le nga o misi o ma vai ia ko ina vai la nga le a pe va nga ku ka lo ki pe wa ki nga ma nga ia la pe ke la ka lo ki le fa nga yo o mo ku ka nga fa vela por fala se tu lo ma supo o isi su enga o le tau ma fa le isi va ngo la lang o le Pacifica ma fan lo na tau o ni New Zealand ma lulu ia atono atava ai no ula Europa le mo tu ai yo o le
minus 45 e pe whalima e le maru lu te le a. Ele suvinga o le la au e ola i o ngā ele o nu ese ne lalang. Pe tai tutusa o mawai la au i fua whato anga whapene se me tuto whateta inga po Lucia. Ia po kanata foi pe nana tele na malulu. Ia fo for Pacifica mane New Zealand. Po le mea tasi po fia o lal kalo te sa wal. Ia o la au nei. Sa o te la au le te vai e terminei. E tele no sa a mata mai se pito se tasio la lang ia se tu. Pe o karoti a mata mai Europa. Ma ia tunu a Afrika le la tatu kontinente Europa. Pe o ina a mata mai la au a fa pe la o a mata nei na mafaina feo ia tangata se tulo i va ama. Ia mo atu ma fa sa la atu a. Ia mata o lia la pe si a fa mastanga i tulanga ia me o la au a. Po fea a mai la au ave to ele mafai ana to sui se sia ia fausanga o la au a e fai homo genetic ele mafai ana to sui po fea la me ave la au e avatua o le la o ka a mai Europa o karoti atu i Samoa o karoti ele mafai ana na to sui pa wale si fa fita o pe sui ia nei e mafai na ola le se si o ngai ele e tai tutu sa tau wa te loe le ola le karoti Samoa tai loe e kiri o isa o atunu o mai ia meo season kai pe o New Zealand fa season pe a Europa ma America e ola le te le karoti o tana foi la ia fe ave ina ia la au nei e la te sila fia le ia le tau e fetau i le la au ma le la au pe la e si ma sanga i tulanga le fa ia tatou le saula le ia le fa i a mai se mo pito vevela voina o la langi pe tava fa le kuita ale o mai ne tatou mai le fa i nusila ia o le mele nei na le oso mai al mo voina le fa i to mate fa i le matua o sui ta mai la to le fa ai le o le fetau i le o so mai si fa i ma lili lo pero ma lili lo ele mo se fa i wala aina malo ole te va ile tulanga le i to inga fa mai o lo o nga ia vai la auto tonu le o ka lo ti motato le mo watu at na ile o nga mo fonga tangata o ani si to inga vai la au na o nga fo inga se o tato tangata o ila i su enga i me le tawone voice o su enga i me o le suka o me na au pasia fo voi lo ma a su enga i taipe o fa su i nei mo research labs o le mo mai i le karoti e tu se le vai la o le karoti i su enga tau vai la au e ngai mo mai foi nai ata e tu se le ia le vai la o le mo mal karoti male vai la o le mo kukam le au ngal kensa tu se le ia le class o vai la au mo kensa Usai ese mai la classe la ulia mal classe o vai la ole mo ne fa mal kensa i le sasalapa ma le esi ma le mosoi e se foi la classe o vai la ole kensa le mo i le karoti mal ku kam ku sa le ya la u malo ya ton wa nga fo fa fonga mai le tunu i to nga ta ma fo ni wa le si wa uia na ai a fi e lo me e o fi ai le ta ma fo po le fi ai le ulo tele po la nga wa fa mai to nga ai o green veggies ma sa latina o nga mo ai le si o fa pe mai ela na nga o me nei mo o e ma fai ona ta mala mati le ma a tonu le si nga le tata no po kala me nei ta u lo po atonu ia minerale po fai la au ia nga mo ta to le tonu ia mai vai le au ona ia fo e mo ia ona mo inseki ai le fai nei tangata e so fa po am sanga e mai sala vai la o karoti o karoti a fa pe o te le sa to ma fa karoti vai le si ta to no se pusa karoti si aso ai a te le ala lo to ma fa karoti ona mo lo le mai na e sa ia alo filima ia matu o talinga se tu lo e mai na e mo ma karoti pe a te le sa to ma fa karoti ai vai la tangata o le alo filima bona le matu o talinga se tu lo ia e lanu mori pe o le lanu karoti ona tulanga le o le vai la una le mo mal karoti
e lua tu lo tono ala toto wa sui lo e tino wa vea ma vitamin A pela wo tele i wo le la valo le tino na sui le vitamin I le karoti ia ona halu ale le tino ala tulola ia le e va ia le lanu moli le tu talinga se tulo ma le lo filima ele se mai tu maula o mena le le ale ai fo ila na to fo le no mas o mana o mi le tino le vitamin A ia te fa san fuero le tino to le e o mai fo o to fo ia o lo ngala ia le vitamin le ai ta to le le ta to pa wa se foi le vai la na to pa Ole le fa tai ole me sili le uta mo tu nei. El fasili le utu mai lungo ka computer le. To fo il tu langa le ku kama. Wa ku kama pu le mo Samoa. Pe me fai unta ma famata. Awa tele no ona lona apulpu. Ai ole te u ma fo le wingo le apulpu le pe na tau na sa no famata. Ole lectis le nga e te tu in sitia. Lo inga ona le tele in sitia Samoa le len ko onga fo le apulpu lo. Ole ku kama Samoa. Ja, faftai from samen mol fasili. Je faftai fo I le uso poto finera saul fasili. Ja, e saul leia o kukama le mo Samoa. E mafia le pa o se tulo. Al kukama ye mo we tunu le maruru. E mani finifi le pa. Ona tulanga le wa ole o tunu u ye isa mo ma tunu u mafanfana. Malo si le la. Ia fai foi la e kukama le tulanga e tau fio la mena ina mafia le pa o kukama ia matele a antioxidant I le pa o kukama e tau fio le UV na ia fi au ne tunu le lusila e mo ia fia ngo fieta to ma le UV le sa ma le South Pole ia e maluru ia pero me manifi e va pe e kukama le ola tunu e se me la pole fu mafia la vela si ia e vai la au e se fa manifi le pa ona e manifi la pa o kukama mo tu maruru ia atono no fa fongo nisi ata faile upule le UV fa pe pole ale ia ole fa o mio le upuna fa pertaniol ultraviolet atono mo le fa sa mo ina ia mo mio ave ole la o la le on sa o fa sa mo le me tu sol mama la mo la le tau te va ai ya status o le mama lama le te va ai te nei e fa ingo ino le visible light po se mama lama I longa e loa ia al mama lama la le te le loa ia mama lama ta o le UV e te le ia pe mo ale se fulu o to ina UV e se nai sa o mama lama la ai le va ia dai pe fo al mama lama le fa nga te tonu to te dato atu nuu o atu I fal mai le va ia fa ata ia o le si foi na vaengo o mamla mai le va ia e le mamla mai fa atu x-ray wa ta la tu nei ava o malo tanga la lafi tu ana ta itali la tu e fa pipi ele mele le tu so o mamla mai lo fan la tu ia tu la le plate lo pa tu so pe o negativo pe apo la e tu so le mal pu ngala le lo pu e nei o ia e la tua tamna passi lo tino alu tono lo tino le ala e le furu al mamla po na I se tulo o mena la mo negative le tu pa tu o mamla ma foi la na le vai e te le mamla ma le vai e pela fa tu e mamla ma le fishing ia mo stanga I le la e mamla to UV na e penta ua e le vai al mamla te vai le fai ngoi nga le visible light por mamla ma vai wa ma ne ta mo fo la e ringa la ole o la o mana fai le li ia va nga e te to nga mamla na le ma le te fa le nga to no la sa le leia tu so wai a fa pe e la vele le la au le mamla na ai le se on te tu se mo le me free radicals le mo fo tino tangata ia vai la ia la au na le umia tu wala no ena pena sama ona wo matele la au I fainga le mamla na ma se ana lan me matata to ato no viololo ta to te atu ultraviolet e tu sa le ia ta to mala o se ngo ponga ola au e silo na minerale le fangaina e fai ngoina o le magnesium o tu sa a fatulanga tu sa o le toto na se tu lo wala ia ale toto tato eran mumu ia minerale o le ion
ale toto o ula ma e lan moana ma fe ia ona milionare le ole kopa ai tutusa fausanga e fai ngole le him chemical le him group ai ole se ngala se milionare ton tu sala ola au a tu va ai la au me mata mala au la te sila ia ono ole vai la au na chlorophyll e tonu le milionare na le magnesium a tato va ai nei pe fa tu so e tu se leva i la au ese ala no ese lan ono o milionare na ese lo ingala mo le vai fa science e tolu to inga toto le toto la au toto o ia mo la lo sami mo toto tanga ai ese ia milionare na ese lan wa ole le mana e fo tata no te wo isi vai nga ye tau fa mam lam vai nga le ia lo no winga ia ole ku kama na o ma wa o tu langa na ye ia ole karoti e tele yo to inga ku ko te vai fa nga ka e o foi fa nga mo yo kiki e fa nga fo le karoti e le carrot cake me pena ia tonu mo isu foi vala au ala ye ina i vai la ole tonu nga foi mo tangata ia e sa pe ana tau mo e pe i vai la una ta u altino o tama pe a fa vela to pe o malos pe la o le nga tonu o vai la ole foi le keki le pe ata ona le keki ona mo se tulo ia o fa te ina le vai la una ya nga altino pe wa nga le vela pe o fa te ina le vai la ai atu mai la o i lungo o pala se tulo pe le fa e males pe a fa vela ro inga pe o fa ti ai o le ai wa ese ai vai la au malo ola ta se mai lesi tala au muli le ole avoka i nei New Zealand a fto at sauni data no foto e ma fo moltelo avoka Samoa e ai manu se i van fa fonga la tunu ia o sele fa ngaina at sauni a fa tole avoka ta sil termine fa lolo ia e lota lai vai val avoka tas te le lopo fienel ta ole avoka Samoa ale si tulanga le avoka nei o le o fa nga e fa ye mo le swa o le ta o le prime oil pe o me nei mo le o le swa o le mo me olive oil pe o le na pe sa fa mo la lang ale pe o ta va ye tu le fo wa e mele le swa o le avoka e pe o premium mo silia tu lo isi te le lopo lancho su nga o tulanga le fa sta fa sama fa city e o le tulanga le avoka pe se umale tolu le tano nei io la avoka la tu ia e pe o le tulanga na e fa e te lo pola se Samoa e mfantu ese male nga o se tulo wa ese wa te o tau ni fa pe ai po o le nga fa nga le fa spo massima le ole oil als tu le swa ole pe olive oil la ia ole avoka la pe la o lo nei na tulang o la avoka tele o pasenge o meleto na avoka i ole oil ole oil la mo la avoka ona fuala ia fa pe e tele le suka i se fuala oina ole tele foi na le energy le mo le tino wala fa mai na le tino ia i le suka pena foi la avoka a fa pe foi la tele le sua u le la mo tu nei le pe ata ma fa ngale avoka o le tele foi na le malo si le la mo mai la avoka e fa ngoinga e ta o mo calories a tele ala le ta ma fa la avoka o tele foi le calories la na tu so pe se malo si angana e ngai o mo se le tino dai tu sala pe fa ngai tino le suka a tele le suka ia o tele foi na ole malo si e fanga yo ia mo se lo tino i pena pela ole sua una le avoka pela wa pena ona mai tauria mai afon sanga ia le karoti male kukama ia ele mo wala tulanga le mo i la avoka la avoka ia nga e pe tele ole o mele la avoka ia ole sua ia mo e foi mo le potassium e tele i la avoka pe se ta o le lopo le po ya nga mo ta to po pa wa pa o wa nga ia
te pe on tau mua po fele me e ave e lauri e tutoa se tulo po fea pe ano tau ele i la vea foi le avoka su ngana foi Samoa le tau fai e fatu sa tu sa pala mala au ia ele i la vea la avoka ma ku kama ma karoti su ngana ale foi vai atu i le tolu le e mauluna foi le me o le potassium po le premionale na i le avoka lato no te o to vidi mai e sto fine na vidi mai fa sa o fa performa e tu tau mawhainga o le whai o le maulunga le potassium. No foi la vea koe mala avoka ma le karoti. Wale lei, wai, tonu umau la upe o la vainga tatano ku kama karoti e me foi. Ia wa ese ai e tu inga apo species ese le la vea ai. Ia e te lofo wa ai avoka Samoa o le la popo ia. A te sau avoka i whatau ni. Unai tamai avoka alu tauntai. Ia o te atonu la avava ai le swa ula i tonu le avoka i Samoa. Ngai te le atu le oio a pea fufua le. Ia e fufua la o le se senga la uria. E tutu se le lei al te le o le seed mo le fatu le tonu la avoka le fatu le avoka Samoa. A fatu se le fatu le avoka no sila po atu nei. E tutu se le lei Oh ia. O le melana o pe wa fao ma ele fatu la avoka le avoka no sila wala i titire a fu le avoka Samoa e tele ia tu sa le al tele o le fatu ia a tele rona anu ia tele foi la o yo mo la avoka Samoa e nei tangata ia mo le high cholesterol mo ko inga mai fa pe wa a pe tau mafole pata a tele lo tau sa mi le pata ia tonu la tu tau polo ko yo wala toto te ilo tanto nuana le tau mo wa te le lope ayale la avoka e te le se vai ngfa pena ya fieta to le cholesterol le nga o le tonu ala to o le avoka e fai si tele o vai la auta ua le avoka tulanga ne pe on fatu su sa tu i tulanga e pena tau mo mosanga i toto foi na ma tulanga pena le lanu fatu tu certa ngata ma la au e fa pena foi la avoka o tono tato tino e fai e tato tino pe ngosi e tato tino le vai la auna ta o cholesterol ia e fai ara tino e fua al tino lato i la fa inga mana o mia wa e ara ina fai ono pe o te le po la fa Samoa o meu cells po o poloka ia e fai tato tino o lato pui o mei pui mea na cells ia e fa ngai nei la vai la auna e ta wai so sele ia a ola au o le la au le avoka e ira le vai la auna e tai tutu sa le leia o le ngala a fa pe ta ma faina la avoka po le ala ia me o cholesterol le mau mai i vai la aula i la au e te ta ma faina po fasi po i po o ma me ia tamalana le fa o popo i le vaenga le ngosi le tino o la o vaenga le fa o popo ia tutuli uma ese ale e vai la aule i le avoka tu se compete e taula uli po o la ua le marosi na lato ole nga ole watu le avoka o yele nga o sa le faspoa se tulo lato pe la me vai se mai o me la le o te le vaenga i po kala me fa po le la o fona lo tala sa nga i lato i clients wa lato tonga e la avoka ona tulanga lana e fai o pa uoi paunga a o fai titi e foi male la lana le tele toto tu so o le tauana o le avoka o le si tulanga o le vai la una la avoka e pa uoi le me o le suko o le tino le au vanga le mai suko ia toto malunga ia to anga tau mafala avoka wa pa uoi le suka e o le si vai la una le avoka e anga le cancer o ila la avoka pe o mata tano ina version tenei o le sila le la au e tutu sa le le fasenga le e o vai la o cancer le mo la avoka ia le la fa ni la au Samoa o le esi o le sasalapa mo so oi ma la avoka o fa ni la au tano ina e mo le class ale ta si o vai la au o cancer tutu sa le o le fa imale avoka maro ole vava ia tuna i le tūlanga wai
O le tele au tātou, wale avoka i le saka, e le whavelanga se avoka na te le lo te fo umufo se whataitai se. Ia fo i e pala le ano se tuloa musanga. E mena i le whain whaasupo ina le a pea o le whaongaina e tenen whaongaina a le whaonga i meo o salati hoi nai. I o whaonga wana le e whaapata le whalao se tuloa. E wa pe o sa mo ya sola, pe o pata na si ai ngai le ngawhatia le tau o le pata vole whatau vole lo. E na mai le avoka ia o le a fua tu le pata le whatau vole lo ma le avoka. E le ama se senga wa tu sa le oyo. O le oyo le paka le oyo foi le avoka. Tu sa le pawale se senga se lang. Bale oyo o le swa o le manufasi. Ia ma swa o la au a paula na fa le ton. Tu so i le swa o le mo le pata e mai ai. A sa o le mo la avoka te malo si ai. E pera a fa pe e a fia so fu o mita tot no to ngala fa ngala avoka fa pata fa la se sulo e si le to malanga sa mo wa tong o fia wa fa sin tong ta avoka in New Zealand tu langa le ye ile tamo fa yo atina e la langile ne nga o si le swa mai avoka pe o le si va nga na le tele na nga i fo i tamo fa in New Zealand ya a fo pe o la wa mata fo na va i sa mo a mo le fa ngole o le swa o le mai avoka a tonu le ngata i tau mafa ai mo i fusi ala ngā tupe i la tōro o ngā whaiea ngā rua. Ia, o le e sili atu le te leo le tupe sa moa e moa, pe atang whai sa moa e ngā osi le meo le oio mai la avoka, wala e ola i sa moa. E sili atu te leo le tupe sa moa mai le i le sua o la avoka na le sua o le popo. O na leile tu, wa e to te lea pito la langi e lo maua le avoka ai a pela e ngosi me sa mo le me o le sua u le fa ngai kuka i la avoka e mato a te la tupe maua e wa le me se kuka le se sua u te le fa ngai so me fa la ye fo mo fa la ye e te le to nga kuka fo ye fa ngai le e ma fa na fa na fu vo na le e sa ai tono salaki e ma fa na inu fu ona la o ia i sito nga tunya a sua una le mamafa tu so ora voko ia mama e ma fa ia na no fu so ora voko ti pa me te wo tam fa se si e ta mafa o male le fa ngwa voko o tu so fa punga ia ma fa ina fa nga vo ina le e malo atonu nai minute te to le la tal no tu tato asi single na fa yana na fi ol fa so le sa telefone nga lue mo va tul fa time fa malo lo sunga no la bono na tapinale sam fenta to awe fa tache to male komsina ya manisi fo su yo tato tu sam fena awe ai e masini no va e wale tata no avoka le fa va tu e sele iole o le soa u mai pe ol fa te ingo mo me uia ia ola au o ta walele i tal nota to le telefisili le avoka na fi au tal tono le avoka me fai fo ina fa ngai masini le e vatu tono e me wo e se miti e se le masini na le soa o le avoka o to inga fa vanga si fo no fi wa be si fi ma sanga i si mele tong fa vanga e se mo meo o le tipinga la au vinga se tu lo pe o kamalini ma meo o le la le fa ngai na utale o mole o totara le mo nusila ia o la o te tere na pe o painga ia e fai si mo e fai ngo fia le kasa mal masini na wes a sili to fai ngo fia la ko vai ia nga a ele boy pe na sila na fi le mengal creole po mo tai pe mo el palolo ia a sila na fi mo to pe mani ni fatu saito lento to e mai mango ai sawe male oyo i soa o e fa pena mal me mo la avoka e mo mai le soa o la avoka ia sa ale vanga to e mango pise pouka e fa no fiera vanga nga wa lento si na fi e pe ni fatu saito ia vanga lento to e mai ai alu se soa o la to ale avoka e sa e alu se soa ai sa alu si vanga pouka ia el pouka nga fa nga ke le o isi foi me dai wa kele foi o meu mineral me ka u le mo i le poka ma ne te le vai nga nai o ti tilo mo singa fa pe fita to to foi se awala vo le mimiti se mai le vai e to amiti mai le i o le soa o le popo ya la ine mo sini na te loya nga te le pe fa nga foi pising isi te le foi
Ia sa o amsanga mai fisi ole masingi na le na va ia na fisi tulo. Ia masinga le fai ngole freeze dryer. Tu so masingi wa o popo ia pe ia afa vevela. Pe walu ese umale telo po ni fola ina. E alu ese umale telo o me tawana ia. Amo freeze dryer. Na le vai ia alu ese. Tu se aka ole freeze dryer ku sai ole o pole kapisi la pot ho tulo. Ole masingi a tano o si lunga le fa malulu. Ona li ai sai la ia under pressure. Wa ile pressure ngai ku. Ona li ai sai le vai. Au mo li ai sai vai. Ia ona va ese rola ia faingo fie el masingi. Onga va ese le vai. Wa lo mo lo wa li ai. Ia ata tia male le fola o ina pole a se me tona. E dei mo se me wa afia. Loinga nga mini rare o na vaila au malai to toia tonu. Mau matuna wa afa pe fa o ngale ve vela po la isi tulang. Ia wa lo si male o ngana. Male si me wa afia vaila au. Ia mai wa sui falling o vaila au ese po e o mai fo po moni vaila o. Il masini le. E alu e se ana vai a tu mau pe e se sina pe ana o come ya se ale vai a tu ma me uma e amas me o lo te se tulo. Maro whaptai o me sirina le o maua tu nei ia mo utou e maua le toto maulunga o le high cholesterol ia po le tele o ngā o ia la toto ia pe o le maua tu nei tau mawhai o le avoka le si la au tau mawhai masani e afo ia o ngā mo tātou i tūlanga na le mai le maua tu isi a ingo o vai nei o la au nei o le esi o sasalapa o le avoka ma le moso oi fo mo le mo le vai ngol kanisa o fa la vele ai ta tol moso ina le fai o le sei ma le ula ole ena o lalo ale al moso se tulo e mo mai le vai la au ele mo i lunga e mo no foi le se fu ngal por fai ma sa salapa yo o tamla mo ya il avoka ya e mo le tino avoka to e mo le avoka le tama fai se tulo ai ale pa o le avoka yeni ya ole o peana fafta samol fafsi ole tulang tunana tau fetu nei ona e vai la una ya e le pa ola avoka ma lau fo yo la avoka e fai la si on e vai la una e ta ole pesin o tamala na vai fatu anga le la avoka wo onga ia me o manu pe o solfanu se tulo ma fa si on al damana pena o tu ai mane pa yo ai mat wa na wo ai le mo le lau le avoka pe lau avoka ke le tamana mo le a tonu vo me na tau le o ni manu ai le avoka ma pe na ona lau yo mo tonu mai ale pe o me na pui o to te la au e le ngata ina mo wai me au ai to tu e mo stamai tamana pe te ena to ia inseti la tamu foi fa tamba ia maro lava la sunga tafi maro foi mo ta peno ta por kala me io le o tau mon mam anga i to ina vaila au ga ngali to no ia me fo i tau fa le mo ia me sili le na in city e a fo i mate ia le fa sa o la pata to fo fanga le li mo vai ia tau ma fo ia mo ta to ai fa tai mo ne fo i vai aso il ta por kala me se va ai fo polani la au ta no na vai aso ina fa so solo tu lo le tu langa e batu ne ava no lo sunga wa fo sau tang fai un fa mutai le ta no ia fa tai te le fa sanga mo le ava no fa tai fo ta to no le fa lo mai ia ta to mo se filo inga lu mana e post time la ta mai mo time ne ia to fa so fo ina alo ia to fa so fo Ave mai tala
to mai ala pule ane ai oe ma chosana le masina ua asoa wasulumiai yo mai fanua oi na manatsu ole asi ile maunga le fale o asomua lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotso watofu iliu ai uatanei ifuiono Janina fialongo e pei ole maunga amatatia tu falau nei le la folau mana ua fola sia me ala ole tane ile tausana ua faalia so fanonga o te wina male fia fia wa ele tifo ile nonu e uso tamali ma fale uforu la ole fisa la ole talo wala etasi le maunga yono lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotso watofu iliu ai uatau nei ifuiono Tamali ma fale uporu la ole fisa la ole talo wala etasi le maunga yono lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotso watofu iliu ai uatau nei ifuiono
wawaae ua o tino mai. Ole fi so ia e te tangi ai ulo uola alu ilo utina. O moli o alofa ilo aina, o mali ilo lotu lau tau singa. Na fia ai se vai salo, ole fa fine lea wa fe sola sola tai wa va ai ua o tino mai. Ai se vai salo te ino i se sua fai. Ole fa fine lea wa fe sola sola tai wa va ai. I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent. For return, our money's always there. I guess that's all we don't have love. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. Yeah, yeah. We have the former Ian Alberta. Originally backwards and regularly was the forward. Okay. You don't stop now. I've got you, babe. Woman. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe.
toa long no toe Sema maea E ai lo tafa moe moe Paula volta maiti Lele usitai Hai ona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausi se ia oiloti O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
La ulupe ulele le vao, mamanu tafao. Le se upu foi mai moa u hey. Sa unofo mava ai, it's for imai. La ulupe o fe hoi ai. La wolo mali, nang naulo uloto. Hele mafai unangalo, molo alo fane, mo oe, oh oh oh. Fai mai, safe mai, yeah oh yeah, let me fai, ai. Safe mai, yeah oh yeah. So wana o e moa u tasi lava o e lo fatu ua misi alo lalile o ingo fai mo se la ulube wana u la wolo mali nang naulo uloto hele mafai unangalo Of Mount Fire, my love will take you there to the village of Solo. My life for you I'll share. Me and you together, forever love and care. Without you in a Madrid, my baby, it'll be the nightmare. In the dance and cruise, the music left them so crazy. Putting both this reggae, nobody no feel lazy. Picked up on the beat and every man them amaze me. Mr. T, Benjamin, check it out. La wolo mali, nang naulo uloto. Hele mafai unangalo, malo alo fane, mo oe, oh oh oh. Fai mai, safe mai, yeah oh yeah,
ata se I whai o la utala I winga o le nei o langa I le lile nei o wha manaia E mali e fo I ana whainga Wa le longa sautanga a whai Wai lo atu la malo wha aja whai Te lule usa mali wha atino ao So leo mea na pei o le ao Whaalata o le fuia I le si Wa whaapena So le nai au whengi Wa ele se I tau tala sao Me tali ai lo mana o Wa tele me no whamanawa Ua le mawhaina tau tala Tanga I anei e tau vai whale Le tau sala le nā e anua e O oewa e whaata whai solo Awa wa vangai lo loto O oewa e le mau tonu O ole a e liu lotu Wa umalanga lo tau mawhai A ole nei lava le kea mai Whaalata le fuia I le si Wa whaapena So le nai au whengi Wa ele se I tau tala sao We tali ai lo mana o Wa tele me no fo manawa Ua le mawhaina tau tala Sina whautuanga le nei ali'i Tunu pau se moa ma se tā isi Alu iai to te to anai Me whai ai ngai ai I le afi afi Ta usa o iai le me oi lo loto Ne a whaina o e I se mai oso A whai atu lava wale ai Malina pau o se meo mawhai Whaalata le fuia I le si Wa whaapena So le nai au whengi Wa ele se I tau tala sao Betali ai lo mana o Wa tele me no whamanawa Ua le mawhaina tau tala Whaalata le fuia I le si Wa whaapena So le nai au whengi Ua ele se I tau tala sao Betali ai lo mana o Wa tele me no whamanawa Ua le mawhaina tau tala
utua o sui no ma fau
O le whafonga mai whawhiwhianga su whiwhiloi e le tautua le si whafonga le mua nei teimi o le tae au le ua to 10 minute e le 10 ma le lua. Tā le tasi o na mai a foi lea o le tautua i New Zealand nei a e whauau mai Samoa le tautua le sunga ta se Salem Sam. Mo le silifia le tunu i o le polkalame le la sau Samoa le ate le na whaali mai foi na iata o le malanga le nalu i manono tai. Ia wala te misia le tato polkalame le tasi le awauli. Lunga o le Facebook, mo le YouTube, mai moa le tele o tato wata mai manono tai, le la sau e le polkalame mai Samoa. Ia, ma lo, wawau nei whawhiwhianga, o le nei taimi, se tātu sumalua whafonga i telefou. Si ufufonga o le la mua. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangala nulawala Mea I pia pia o tangata La usa moa ea mea tua elo wahawai e monilea lea olo malo tali ilangi Samoa ea I malo au fatasi Wata na te mai moa mai le te mine runga tātou Facebook ma le YouTube. Ia o le whaasolo atu le atu a sau. Watu ia opo whaasolo atu ai I le tūla a sau. Mono o tō silifia whaftai. Mawhana po I le bebela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole
Samoa e ai malo au whaatasi. Mali e toa ua malo tau. O nai upu whaala e au. Se mane so tae au. Samoa lo tawa ia sau. Lau Samoa la usa moa ea. Mea tu ai lau paamai e moni lea. Lea oro malo tali ilangi. Samoa e ai malo au whaatasi. Na Samoa la usa moa ea. Mea tu ai lo paamai e moni lea. Lea oro malo tali ilangi. Samoa e ai malo au whaatasi.
ai o alo whaanga ai tu tasi le langi o loia o le whaasoa mau pele oi la tu pele o la u pele se ta u mai Pio wano whaanga po o whea e La ua ue Oi lo u whatu La ua ue E so o se mea E pule lava E toi whātalofa atu o le whaupupunga o talafong mai le siufonga o laumua mo le nei awa uli. E tolu ni whangu waila au o le pickling paste na to e sea mangao ia mai le whale mai tele waikato. Vā o le aso 2 o te isima ma le aso se fulo Januari. O lo o talo sanga ina leo leo le mamalu lau tele. Mo se fesosoani o wa le tausa ilia o waila au o nai matua i o ngaunga matu ngani a fianga e a fia i tangata pe a whaonga aina. O lo o te wina i ni whangu pa au ta i 5 mililita ma e ono mua i le pa o le tino sectulo e mawhai ona tau aso ai pe a pa i fofonga o se tangata. Mai mawhai fo i ona whaina tele ai pona ai bi pe ona ripotia i leo leo. O lea waila au e whaonga ai whale o mea munga luenga. O loo iai le pupolinga te leo leo leo. Ona e leo malama tangata na ngā o ia le matautia ma le tū ngā o tūlanga e o iai. Pe asi se le whaonganga o ia waila au. Ua whaamautu mai i le work safe. O le awhaia se suesu e ngai le mata upu na tūlai mai i le aso a olumana i le whamana tuina o le tausanga fōu. Ina wa le lea i lunga le ea se Bouncy Castle i le Frickenton Park i tauranga. Ma manunu ai nisi. Na ta ua i le sui o le pulenga nu o tauranga. O lo o whaia fo i se la tausa ili ili ngai lea mata upu. I se reporti mai se tasi o tamaita e sa ia i le aso. O se aso na matua i malolosi savili, ma sa te tau ona lewa na tu i lalu, pe ta ina whaafua se ia ona le lea i lunga le kaso, ma na te tali tonu sa to i titi lava tupu ai se whaalave lave, pe o le whaalave lave whaapea lea na maliliwa i tamaiti to alima i Australia le tausanga na te anei. Ua amatalia nei su enga le work safe i lea mata upu. Na whaailoa mai le kapupani o le neat meat, leanga o sia le tuainga sosisi, o le Harmony brand beef ma le tuainga o le caramelized onion. Tangata lau tele ina ia awana i tau mawhaina ia i tuainga sosisi. O lo pipi ia i le aso i tatau na tau mawhai i luma mai o le aso 20 o Januari. O na o masalo mia le iai o ni vaenga e le sawa le mu i le tau mafa le blue plastic. O iai tuainga sosisi o lo fatau ina i le New World, Pack and Save, ma whale o lola i tia le 4 squares. O lo whautua ina tangata a whai ua mai au na whaatau, e ma whai o